Panté ungu, panté oren, panté pink, macam tu. Watèe lôn jak seupôt, lôn hana lôn kalon nyang pakèk masker, nyang le pakèk maspion tu. Watèe jak virus rot keuh, pum ipok, oke lah, ma rakyueb. Srai peutamong rakyueb uma na rot noe, hasé rot watèe rakyueb pulo. Samuel Markhon nan. Samuel Markhon, lhèe Markhon, lhèe Marcon, hang dong. Bukon jih nan ni meunan. Beda ngon bak sini, tok Indomie jak mé geutanyoe jak-jak uroe. Ka mupèp-pèp geutanyoe, pahala na gob jok pahala keu gob, geutanyoe mupèp-pèp 24 jeuem. Po jeuet di barat, po jeuet di sidi. Iteubiet lagu barô Sambal Lado, hana cit geuhina. Peurai kon jeuet tahina, peulacan, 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 hana tahina. Lôn bloe moto Avanza Veloz, man Avanza Veloz ka ubeut that, hana paih lôn pi ramé lôn, ka lôn bloe moto Pajero Sport. Watèe geudeungoe geubloe moto Pajero Sport, maté laju. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islami wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi fil hadis, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan pujoe geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bak uroe nyang berbahagia raya nyoe, nibak malam nyang berbahagia raya nyoe, ka neubi keu geutanyoe bersama sehat badan, sehat pikiran, sehat jasmani maupun rohani, sehingga geutanyoe ka dapat hadir keunoe bak teumpat nyang mulia, yaitu bak dayah Nurul Islam. Kemudian ka lheueh neubi lé Allah keu geutanyoe bermacam-macam nikmat, sehingga deungon na nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, geutanyoe ka dapat rasakan pakiban udeb di ateueh rueng bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam keuadaan geutanyoe aman, teuntram, deungon na ileumèe-ileumèe agama. Di antara nikmat neubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikmat nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat neupeulahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barô di likot nyan neubi lé Allah nikmat iman dan nikmat Islam. Na keulompok ataupun na kawöm nyang hana neubi nikmat iman oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu keupada kawöm Nabi Allah Nuh alaihi salam dan keupada pamannya Nabi Abu Thalib tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah, sehingga mati di dalam keadaan kekafiran. Nabi Allah Nuh alaihi salam, istrinya dan anaknya tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga mati dalam keadaan kekafiran. Mak, ayah, nikmat iman dan nikmat Islam han ék tabloe ngon péng, walaupun nyoe masa le ureuëng nyang peubloe deungon péng. Nikmat iman han ék tabloe. Maka alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe mantong neubi lé Allah nikmat iman dan nikmat Islam. Nabi Allah Nuh alaihi salam, nyoe lôn tanyong bak umi ilée nyang na di ujong balée. Nabi Nuh alaihi salam, mi, na neutusoe soe nan Nabi Nuh? Mi, na neutusoe soe nan Nabi Nuh? Lagée tapeugah haba ngon manyét lagoe. Na neutusoe? Nabi Allah Nuh alaihi salam nam leungkap, yaitu Abdul Ghaffar. Pakon Nabi Allah Nuh alaihi salam diberikan gelar, yaitu Nabi Allah Nuh? Nuh artinya nauhid. Nabi Nuh alaihi salam neubi umu lé Allah Subhanahu wa Ta'ala 950 thon umu. 950 thon umu Nabi Allah Nuh alaihi salam. Umu 500 thon barô geuteurimong, yaitu geuangkat menjadi nabi dan rasul. Maka geudakwah Nabi Allah Nuh alaihi salam. Meureutoh-reutoh thon geudakwah Nabi Allah Nuh alaihi salam, pengikutnya tidak banyak, hanya 40 orang, 40 droe. Na dalam satu sejarah mengatakan 80 droe. Maka Nabi Allah Nuh alaihi salam, sabe-sabe neumo Nabi Allah Nuh. Sehingga watée neumo Nabi Allah Nuh alaihi salam, neupeugah bak Allah, "Ya Allah, han ék lôn pike, ya Allah, keu umat lôn. Hék lôn dakwah meureutoh-reutoh thon lôn dakwah, tapi mereka tidak mau beriman kepada lôn, tidak mau beriman kepadamu, ya Rabb." Maka neukheun lé Allah, "Nuh, isna'us safinah, peugöt betra." Maka Nabi Allah Nuh, dengan singkat cerita, neupeugöt betra. Betra Nabi Allah Nuh neupeugöt di ateueh bukét. Betra Nabi Allah Nuh neupeugöt di ateueh bukét. Sehingga Nabi Allah Nuh neupeugöt di ateueh bukét, ramé ureuëng nyang hina Nabi Nuh. Nyang kheun keu Nabi Nuh macam-macam, "He, hai ka-eu si Nuh, masa ipeugöt kapai di ateueh bukét? Igob biasa ipeugöt kapai di binéh laôt, teuka si Nuh di ateueh bukét ijak peugöt kapai. Brat pungo si Nuh," ikheun marang gapu. Maka malam nyoe ka ramé cit nyang kheun-kheun meunan. Malam nyoe tapeugöt dakwah, na nyang kheun lam kawan. Peue tapeugöt dakwah. Maken tapeugöt dakwah, maken ureuëng paléh. Kon. Hana ureuëng maken tapeugöt dakwah, ureuëng maken paléh, kon meunan. Ureuëng paléh geujak bak dakwah. Kon gara-gara dakwah ureuëng paléh, akan teutapi ureuëng paléh geujak bak dakwah. Maka, lé geutanyoe beusama, lé teungku-teungku ceuramah hana geupeugah zina, jeuet, hana geupeugah lé teungku-teungku ceuramah seumbahyang hana suak, hana geupeugah lé teungku-teungku ceuramah poh mak jeuet, hana geupeugah. Maka bék salah-salah. Maka Nabi Allah Nuh alaihi salam neupeugöt saboh betra. Ka lheueh betra Nabi Allah Nuh di ateueh bukét, kheun ureuëng lam kawan watée nyan, "Oman, betra si Nuh ka göt, betra si Nuh ka lheueh, peue na reuncana pakat toh ék sigoe sapo?" Nyan eu bak buet brok. Jak pakat toh ék lam metra Nabi Allah Nuh. Ipeugét peungumuman lagée bak geutanyoe di meunasah. Pengumuman, WC umum dibuka. Mandum ureuëng jak toh ék keunan. Ureuëng jak boh kotoran keunan. Sehingga na nyang capiek, na nyang buta. Geutanyong lé ureuëng nyang hana capiek dan hana nyang buta, geutanyong, "Hai droeneuh Teungku, na hawa neujak toh ék?" Geukheun lé ureuëng buta, "Cukup brat hawa ku, tapi han deuh kukalon." Nyan, bak buet maksiet ureuëng-ureuëng buta galak geuh. Ureuëng capiek pih meunan, maka watée geumé-mé, watée geumé-mé, trok bak kapai sinoe, trok bak kapai Nabi Allah Nuh alaihi salam. Watée geutoh lé kiban meuteugom-teugom, meuteugom-teugom, plak rubah lam ék rubah. Ureuëng nyang buta rubah lam ék, ureuëng nyang capiek juga rubah lam ék. Maka ban geubeudôh-beudôh, geupie-pie bak mata, ka teubleuet. Geupleue-pleue bak aki, ka teupat lom aki. Hana teujalak teuh ék jih kuban. Maka ekonomi nyang capiek nyang buta-buta teungoh. Teungoh neulabô ék, kadang sipuléh. Kan ka? Maka watée nyan, iwoe ureuëng nyan geutanyong, "Hai, ka jeuet ka bleuet lagoe?" "Oh, bak metra sinoe." "Hai, ka jeuet ka jak lagoe?" "Oh, ubat bak metra sinoe." Ipeugét lom pengumuman sigoe teuk. Pengumuman! Rumoh sakét umum dibuka. Mandum ureuëng jak kuet ék. Jak kuet ék sehingga ureuëng teulat-teulat trok, ukuran hana meuteumé lé. Tuah geupeuék ie. Geukheun bak ureuëng sampéng, "Hai, neupeuék sanjo, neupeuék sanjo, neupeugleh, neupeugleh." Geukuet sehingga singkat cerita, singkat cerita, ka lheueh ék lam kapai watée nyan 40 uroe, 40 malam jiteuka ujeuen mi. Bayangkan 40 uroe, 40 malam jiteuka ujeuen. Bak geutanyoe simalam mantong itôh ujeuen ka banjir kota Lhoksukon. Banjir kota Lhoksukon sehingga han jeuet talewat. Taputa rot Matang Kuli, Matang Kuli pih saban adoe ah. Tamuta rot Paya Bakong saban cit. Banjir, nyan siuroe itôh ujeuen. Tapi Nabi Allah Nuh 40 uroe, 40 malam itôh ujeuen. Sehingga ureuëng nyang beriman kepada Allah neuék di ateueh metra. Sehingga Nabi Allah Nuh alaihi salam neutanyong, kiban neutanyong, "Hai umat lôn, na takalon ma aneuk miet lôn inoe?" "Hana, Nabi Allah Nuh. Aneuk lôn Kanaan na?" "Hana." Maka geuék Nabi Allah Nuh u ateueh kapai, neuhôi, "Ya bunayya." Man Teungku pakon rayeuk that geuhôi. I wateueh geudoe. Taba jiôh aneuk geuh idéh geuhôi rayeuk. Meunyoe toe kon meunan cara hôi, "Hai bunayya." Cuma jiôh geuhôi, "Ya bunayya, irkab ma'ana, wa la takun ma'al kafirin." Oh aneuk lôn, boh até jantong, taék sajan lôn u dalam betra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, hana soe tulông keucuali Allah Ta'ala. Geukheun lé aneuk Nabi Allah Nuh, "Ayah, han lôn ék ateueh betra, Ayah. Lôn ék ateueh bukét." "Neuk, bukét-bukét lham." "Ayah, lôn ék ateueh gunong." "Neuk, gunong-gunong lham." Putôh seumangat Nabi Allah Nuh, neuhôi lom peurumoh geusigoe teuk, "Ya zaujati, hai ma aneuk miet lôn, taék keunoe sajan lôn u dalam betra, hana soe tulông keucuali Allah Ta'ala nibak uroe nyoe." Seuôt lé peurumoh, "Han lôn ék, lôn ék ateueh bukét, bukét-bukét lham. Han, lôn ék ateueh gunong, gunong-gunong lham." Sehingga maté aneuk Nabi Allah Nuh dan peurumohnya, yaitu dalam keadaan kekafiran, tidak diberikan nikmat iman dan nikmat Islam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, geutanyoe mantong neubi nikmat iman dan nikmat Islam. Salah dan salam tak lupa pula geutanyoe meudoa sudi kiranya beugeupeutrok keu sidroe junjungan alam Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada tabi' tabi'in dan ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar nyang mantong na di ateueh rueng bumoe Allah, sebagai sirajam munira, sebagai lampu bagi geutanyoe dan sebagai peudeueng bagi geutanyoe dikala geutanyoe di dalam peperangan. Takzim wa ikram yang mulia dan yang terhormat kepada Abi pimpinan Balai Pengajian Nurul Islam beserta keluarga. Tameulakée bak Allah beuneubi sehat, beuneubi panyang umu, beuék geuseumeubeuet aneuëk geutanyoe deungon lillahi ta'ala. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe cukup indah. Podium cukup indah. Na lampu lom, lampu blek-blek. Na bak mamplam lom ikeue. Meunyoe tadong sampéng bak mamplam, cit hi di bak mamplam. Paih inoe di paih teungoh, tadong ujong nyoe. Na lampu, na bungong lom. Memang super luar biasa malam nyoe antusias pemuda dan pemudi. Maka Imam Al-Ghazali rahimallahu ta'ala pernah berkata, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uznaini." Mak, nyang na neumé-mé sinyak, nyang na neumé-mé sinyak, meunyoe teukeudi ilawan deungon dot, neubi dot. Meunyoe teukeudi sinyak hai lawan ngon dot, neubi dik. Oi, lawan dot ngon dik pih hai lawan, neugiduek. Maté, boh pandai maté, manok saboh-saboh umpung giduek aneuk-aneuk maté. Maka seungab neuh. Hana treb, 15 minét mantong lôn peugah haba su pih agak barô, maka bék na nyang karu. Maka neukheun lé Imam Al-Ghazali, "Kunu kal yadaini wala takunu kal uznaini." Jadilah dirimu bagaikan dua tanganmu dan janganlah jadikan dirimu bagaikan dua telingamu. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, geutanyoe beulagée jaroe, beulagée dua jaroe. Han geubi geutanyoe lagée dua ôn punyueng. Cit takalon jaroe geutanyoe, jaroe uneuen, jaroe uneuen bi saleuem ngon jaroe uneuen. Pajoh makanan deungon jaroe uneuen. Mat marang gapueng ngon jaroe uneuen. Nyang muda-muda mat cewek ngon jaroe uneuen. Mandum buet ngon jaroe uneuen. Seudangkan jaroe wie bagian klinik serviks, bagian klok-klok leumo. Jaroe wie bagian klinik serviks. Teutapi jaroe uneuen ngon jaroe wie keureuja sama. Jaroe wie keureuja sama ngon jaroe uneuen, jaroe uneuen keureuja sama ngon jaroe wie. Watée gatai jaroe wie hana SMS lé jaroe uneuen yue garo, langsong tagaro. Meunyoe gatai jaroe uneuen, langsong jaroe wie nyang garo. Meunyoe gatai jaroe wie, jaroe uneuen nyang garo. Keureuja sama walaupun tak sama keureuja. Sehingga jaroe uneuen cukup lagak, saking sayangnya jaroe uneuen keu jaroe wie ibi oleh-oleh saboh. Ikheun lé jaroe uneuen, "Heu, hai jaroe wie, kok sayang ku keu gata." I gata cuma buet bagian klinik serviks, maka inisiatif dari jaroe uneuen, ibilah kenang-kenangan oleh jaroe wie, oleh jaroe uneuen keu jaroe wie, ibi aneuk euncien sineuk. Óh lheueh ibi aneuk euncien sineuk, tapakék jeuem lam saboh blah wie. Saking sayang jaroe uneuen. Maka meunyoe persatuan geutanyoe lagée jaroe cukup lagak. Han geubi geutanyoe lagée punyueng. Punyueng wie ngon punyueng uneuen na tom meurumpok mi? Na tom meurumpok? Hana. Pajan meurumpok teungku? Watée na ulée geutanyoe yub ban moto gilé. Nyan barô meurumpok, hana guna, ka anco. Maka geutanyoe beulagée jaroe, han geubi lagée dua punyueng. Maka alhamdulillah, malam nyoe lôn kalon rata lagak geuhias nyang luar biasa. Nyoe pasti na keureuja sama ureuëng tuha ngon aneuk muda. Meunyoe aneuk muda ngon ureuëng tuha keureuja sama, gampông geutanyoe cukup lagak mi. Meunyoe aneuk muda ngon ureuëng tuha keureuja sama, gampông geutanyoe cukup lagak. Han berjalan dalam saboh gampông apabila aneuk muda ngon aneuk muda mandum. Ipeubuet lé aneuk muda, han berjalan. Han berjalan saboh gampông dikala geupeubuet lé ureuëng tuha mandum, han berjalan. Maka harus na kerjasama aneuk muda ngon ureuëng tuha. Apalagi lagée-lagée dalam buleuen Ramadhan nyoe kala. Iwoe aneuk dayah geutanyoe inoe gampông inoe, idong imum, phon azan mantong galak di tatem jak u meulasah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aneuk muda azan. Galak tu. Kemudian aneuk muda nyang dong imum, watée taraweh. Bai seumayang aneuk muda dong imum. Saf sufufakum rahimakumullah. Shalli sunatat tarawihi raka'ataini. Ada lillahi dan Allahu akbar. Aneuk muda imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladdallin. Teuh bèk nakheun sampai droeneuh. Lôn peudayang. Idong lé aneuk muda, amin. Kheun lom ayat lé aneuk muda, bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Aneuk muda dong imum. Geuseuôt lé ureuëng likot. Mantap that imum malam nyoe. Ka lagée taék seupati seudar, tengkongan geubalap. Seuôt lé ureuëng sampéng, "Oman Teungku, mantap that Teungku malam nyoe dong imum, saking mantap sapeue han kuteumé ikot." Aneuk muda, poh 9 lewat 10, ka bak keudè kupi keudè. Nyan meunyoe aneuk muda. Ikheun lé aneuk muda, "Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah." Aneuk muda. Meunyoe na keureuja sama, ma meunyoe ureuëng tuha di gampông. Bak geuazan lé ureuëng tuha, apalagi na lôn lewat-lewat, lôn jak dakwah, lôn piôh bak meulasah, yo teuh geuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meutat-tat geuazan. Seuôt lé ureuëng likot idéh, "Oh, pat meukumat beko seupôt-seupôt?" Beko geupeugah. Ureuëng tuha, geudong imum ureuëng tuha. Ureuëng tuha, keunan doa ureuëng tuha. Teuh geudong imum. Meunyoe keureuja sama cukôp lagak mam, meunyoe ureuëng tuha sabe ureuëng tuha hai tapeubuet-buet. Meunyoe ureuëng tuha bak geucok usalli mantong geupéh-péh jaroe lé. Usalli. Usalli. Usalli sunat. Allah. Geutanyoe kabar geuh nyan hana jadi. Akbar. Ka geutarek ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim." Aneuk muda main HP geura likot. Abéh chip bibé ngena baru waladdallin. Waladdallin. Amin geubaca ayat. Ka lheueh geubaca ayat dumbu-dumbu, direk lé ureuëng tuha beliau. Fadlan minallahi wa ni'mah. Iteuôt lé ureuëng likot, "Teungku, padub seumayang taraweh malam nyoe?" "Lagée biasa 20." "Bék 20, Teungku, lapan mantong, singoh beungoh tasambong lom." Ipeugah sambong singoh beungoh, meunyoe teugeudi ureuëng tuha. Tapi meunyoe na keureuja sama ureuëng tuha ngon aneuk muda cukôp lagak. Contoh mi, lagée droeneuh mi, na tong pernah neutagun-tagun kuah pliek. Kuah pliek, takalon kuah pliek. Tamita u, u tu. U tu, u tuha. Ôn ubi, ôn muda. Boh cawieng, boh reuteuek. Berarti na keureuja sama tuha ngon muda. Meunyoe sama-sama tuha, hai deuke meudagung kuah pliek. U, u tuha. Hawa teuh keu reubong, hana reubong koh peureudée trieng. Peureudée trieng koh, jangankan geutanyoe bui ya trek. Meunan cit meunyoe sama-sama muda, sama-sama muda. Meunyoe sama-sama muda tatagun, tatagun Kuah Pét sama-sama muda, u, u muda. U, u muda. Gulée, gulée muda. Dumpeue muda. Hai teuti, jangankan geutanyoe, mie ayah tren, hai. Tetapi kerjasama ureuëng tuha ngon aneuëk muda cukup lagak. Maka malam nyoe na kerjasama ureuëng tuha ngon aneuëk muda, sehingga malam nyoe terlaksana acara nyang lagée nyoe rupa. Tameulakée bak Allah, bék lé jitôh ujeuen, tameulakée bak Allah, habéh acara eunteuk, insya Allah. Tameulakée bak Allah, beugeubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka udeb geutanyoe, meunyoe teukeudi geutanyoe muda, ureuëng tuha, aneuëk muda, na aneuëk muda di gampông geutanyoe, na keutua peumuda ikalon ngon di sampéng, ikalon ngon di sampéng meureujoh-reujoh i babah, itanyong, "Hai, pakon nikah?" Meureujoh-reujoh i babah keu bak kadu. "Oh mak, hana kudoh pike droe ku." "Pakon?" "Kok brat hawa ku meukawen, jilamé hana." Maka ijak aneuëk muda ipeugét peungumuman bak meulasah, "Peungumuman! Ubena aneuëk muda dan ureuëng tuha keunoe jak u meulasah." Maka geujak u meulasah. Nyoe keureuja sama cukup lagak. Geujak u meulasah aneuëk muda, ureuëng tuha. Ibeudôh keutua peumuda idong ikeue, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe langsong hana mukadimah, lôn kalon ngon geutanyoe ipat nyoe. Ka 3 minggu iduek bak tameh meulasah meureujoh-reujoh di babah. Lôn tanyong pakon hawai neuk meukawen, jilamé hana. Nyoe uroe nyoe tatreun-treun geutanyoe mandum. Tuha muda ikot." Geuseuôt lé Pak Geuchik, "Bak lôn 1 juta." Geuseuôt lé Geuchik, "Hai Geuchik, keunan péng." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Bak lôn 200." Hai Teungku Imum, pane péng? Teungku Imum laén jameun, Teungku Imum. Teungku Imum seumanoe manyét, mantong duduek sa, mantong 5500. Nyan buet klok-klok leubo yah geutanyoe. Mantong duek nan gaji. Nyan tatueng Teungku Imum lom bak keudeh bak glé. Tatueng Teungku Imum teungoh geujak u meulasah. Tatueng Teungku Imum tayue hakikah aneuëk geutanyoe. Tatueng Teungku Imum beukicap. Sakét keu Teungku Imum geujak. Teungoh geujak u blang Teungku Imum ka trok geutanyoe. "Assalamualaikum Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Nyoe neujak Teungku Imum u rumoh malam singoh na doa. Doa keu arwah." Geukheun lé Teungku Imum, "Umai, lôn sakét, lôn hai lôn jak." "Neujak hai Teungku Imum keu beureukat." Geujak lah Teungku Imum, ban geujak keudeh Teungku Imum malam geusamadiah keu mak geutanyoe dan keu yah geutanyoe 100 goe. Sigoe tamat geusamadiah, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." 100 goe. 100 goe Teungku Imum. Watée geuwoe Teungku Imum, pleh geubuka amplop, 2500 seudeukah. Teubiet su Teungku Imum teulah jak. Maka geuseuôt lé Teungku Imum, "Bak lôn 200." Seuôt keutua peumuda, "Bak lôn 2 juta." Geuseuôt lé Kak Nabon di likot, "Bak lôn hana sapeue pih, nyang na bak lôn 500." Geuseuôt lé Kak Nabon. Geuseuôt lé Kak Cah di likot, "Ilôn hana sapeue pih Teungku keuh, ilôn kubuet-buet teuh uroe kumeukat ranup Teungku, bak lôn nyang na sigoe treun." Ka sigoe treun. Geuseuôt lé Kak Ni likot, "Alah, hai Teungku meutuwah, ilôn meusapeue hana Teungku meutuwah, ilôn hai kupike memang hana sayang ku that keu aneuëk nyan, ilôn ata-ata dalam mantong." Uroe nyan meusapat péng 10 juta luwa dalam ka peudumoh. Beugöt gampông, meukawen julo-julo. Meunyoe teukeudi gampông geutanyoe meunan tapeugöt, aneuëk muda ngon ureuëng tuha keureuja sama, insya Allah gampông geutanyoe akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lôn neuk tanyong bak mi, mi. Nyoe soe po tanyong? Hana po? Mi, lôn neuk tanyong bak droeneuh, mi. Nabi Muhammad pajan lahé geuh, mi? Hah? Rabiul Awal. Pajan? Sunat, peubuet sunat suboh. Suboh. Berarti lahé Nabi rab-rab suboh. Berarti rab-rab suboh tapeugah lahé Nabi. Deungoe, jeuet. Nyoe tapeugah peue laén lé jeuet. Bék tapeugah lahé Nabi, karena Nabi lahé rab suboh, dia tapeugah, ék neuduek. Beutôi ék? Ilôn kuat woe. Ka, tapeugah laén. Keudua poin mantong, lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tieb-tieb barang nyang ka lahé di ateueh rhueng bumoe Allah Subhanahu wa Taala, barang nyang geupeumulia lé Allah, maka mulialah ia. Mi, malam nyoe bak lôn hana lagu, Mi. Bék ladôm ureuëng jak bak dakwah gak preh lagu, hana lagu bak lôn. Bak lagu hana ilôn, hana sapeue. Bunoe ka ikheun lé aneuëk geutanyoe cukôp le ka lagu. Ilôn han keumah lagu, bunoe ka ikheun meukhayal, kan? Meukhayal, meukhayal, meukhayal cukôp mangat. Bunoe ka ikheun meukhayal. Ilôn hana lagu malam nyoe. Maka ladôm ureuëng jak bak dakwah, gak deungoe lagu, hana lagu bak lôn. Meunyoe teukeudi lagu, bak beureughé. Dan lôn hana lucu, hana lôn peugah lucu. Meunyoe lucu, di Nasrul. Meunyoe bak lôn hana lucu. Nya, meunan hana lagu. Karena ureuëng jak bak dakwah, ladôm jak bak dakwah. Nyang ka abéh. Ladôm geujak kalon teungku. Nya, ladôm ureuëng jak bak dakwah geujak kalon, hai teungku peue neukalon, gampông alue ié putéh, ureuëng alue ié itam. Gampông memang alue ié putéh, tapi ureuëng alue ié itam. Adak itam, itam boh salak, walaupun itam ramé nyang galak. Ka. Ladôm jak bak dakwah, ladôm ka geujak deungoe lagu. Nyoe lagée bunoe, bunoe na komentar inoe. Na ipeugah komentar. Hanjeuet karena teungoh pandemik, teungoh pandemik COVID-19, teungoh corona. Teungoh corona. Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar Al-Haitami mengarang saboh kitab yang berjudul Ma Fit Ta'un. Bahkan di dalam kitab nyan neupeugah sibeurangkasoe nyang keunong ataupun nyang maté geutanyoe di teungoh babah corona, walaupun kon seubab corona, pahala meuteumé pahala corona, pahala syahid. Maka tameulakée beutreb corona. Adak maté teuh, maté dalam keuadaan syahid. Maka keuneuk peugah-peugah bak spanduk, nyan ilôn kureueng seutuju bacut bak peugah spanduk nyan. Bak peugah spanduk keunan, ingat COVID, ingat masker. Meudeh bék meunan jipeugah lé peumeurintah. Ingat COVID, ingat Allah, jangan lupa pakai masker. Nyan baru beutôi. Cuma ka hana meudaleh rot nan biôk salah. Ingat COVID, ingat masker. Ilôn tangking lhée boh masker, meusaboh kuteumé pakai. Man na masker, lam tah na lôn boh masker sit. Meunyoe teukeudi bak teumpat-teumpat dakwah, bak teumpat-teumpat pengajian, yue pakai masker. Bak teumpat-teumpat terbuka lagée laôt-laôt, lagée gampông awak kamoe ideh. Panté ungu, panté oren, panté pink, macam tu. Watée lôn jak seupôt, lôn hana lôn kalon nyang pakai masker, nyang le pakai maspion tu. Hana nyang pakai masker, tapi bak-bak pengajian, bak-bak dakwah, hanjeuet COVID. Karena teumpat keramaian, kerumunan hanjeuet. Bak-bak teumpat laén jeuet. Nya meunan. Maka kon talawan pemerintah, akan tetapi harus kerja sama pemerintah. Kepolisian, nyan harus kerja sama. Bék bak teumpat agama mantong tatham, bak teumpat laén hana tatham. Nyan pih gura di masker nyan. Mi keunan neukalon masker ngon ipakai-pakai nyang kaca nyan nan neukalon. Nyang pakai nyang kaca, ipakai meunoe. Ha, masker nyan keunoe, ék noe masker. Kira-kira virus kan cukup ubit daripada kumun virus. Man tapakai masker kaca nyan pih saboh aneh. Tapakai masker nyan meunoe rot yup teuhah, kira-kira virus hana jitamong rot yup. Watée jak virus rot keue, pum, ipok, oke, lama rot yup. Srai pih tamong rot yup, mana rot noe, hase rot wateuh rot yup pulo. Man saboh lucu si masker nyan. Cuma bék brat that lôn peugah nyan, takot hase lôn won. Kangkai lé. Maka covid, maka tajaga lé geutanyoe. Apabila geutanyoe maté di dalam keuadaan covid, pahala syahid. Meutuléh di dalam kitab Ibnu Hajar Al-Haitami. Ya, alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe tajaga. Insya Allah, nyang jiôh-jiôh ka jeuet neumeurapat. Nyang jiôh-jiôh neumeurapat, supaya neuk jeulaih bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Maka barang nyang lahé, yaitu deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi geupeumulia lé Allah, maka tieb nyang na bak Nabi mandum-mandum mulia. Bajée Nabi mulia, silop Nabi mulia, nan Nabi mulia, mandum mulia. Silop Nabi lôn peugah. Trok bak silop mulia neukalon. Nabi Musa alaihi salam geujak u Baitul Maqdis u Palestina. Watée trok bak masjid geupeutamong silop Nabi Musa alaihi salam. Kheun Allah Taala, "Musa, suet silop gata, Musa, leubeh mulia masjid ngon silop gata." Maka geusuet lé Nabi Allah Musa alaihi salam. Nabi Muhammad geu-Isra dan Mi'raj. Dari langét sa menuju langét ketujoh. Na neudupat mi langét ketujoh? Di watée langét nam. Langét ketujoh, di sampéng nyan na aras, na kurusi, bak aras. Nabi Muhammad geusuet silop. Geukheun lé Allah, "Muhammad, pakék silop Muhammad, leubeh mulia silop gata ngon aras." Gilho ju Muhammad hana peue-peue. "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Seukira bukon gara-gara gata, hai Muhammad, meusapeue hana lôn peugöt ateueh rhueng bumoe Allah. Tok gara-gara gata Muhammad, hana peue-peue ék ju Muhammad. Nah, silop Nabi mulia. Maka tieb nyang ka geupeumulia lé Allah Taala bak ureuëng nyan, mandum-mandum nyang na bak ureuëng nyan mulia. Contoh, silop Abu Kuta geusôk, silop Abu Kuta. Abu Kuta teuh geusôk silop, na ureuëng mé jak peusôk silop. Dikala Abu Kuta geusôk silop, na ureuëng mat silop Abu Kuta. Nyan kareuna geupeumulia lé Allah, maka mulia peue barang peue bak gobnyan. Beda ngon geutanyoe. Beda ngon geutanyoe, silop geutanyoe siat gadôh. Silop tanyoe siat gadôh. Tatuléh bak silop, "Sandal ini ada CCTV." Gadôh. Cit takalon bak-bak meuseujid takalon. Bak-bak meuseujid uroe-uroe Jumat takalon. Watée geuwoe, watée geujak geusôk silop, silop Swallow. Watée geuwoe ka geupuwoe silop Mirado. Geujak silop Swallow, geupuwoe silop Mirado, geukheun lé peurumoh, "Hai ayah, he. Bunoe sang watée neujak silop Swallow, ka neusôk nyoe ka neupuwoe Mirado." Ép, salah, meutuka. Meutuka geupeugah. Kira-kira ék meutuka? Ijih barang nyang meutuka nyang sama. Barang nyang meutuka sama-sama. Contoh, moto Avanza putéh. Moto geutanyoe, moto Avanza putéh. Meutuka deungon moto Avanza putéh nyang laén, sampéng ban teuculok neukunci geutanyoe, hai lôn takheun, ép, meutuka. Meutuka saban-saban. Moto geutanyoe moto Agya putéh, hei keudeh neu, keudeh, keudeh. Pat moto tanyoe. Moto Teungku. Moto geutanyoe moto putéh. Tapeudong di sampéng moto itam. Kira-kira ék meutuka? Han meutuka. Meunyoe barang nyang meutuka, barang nyang sama. Moto geutanyoe moto Avanza, meutuka ngon moto meu-ue, ék bukon? Kok han bukon. Geutanyoe nyang agam-agam, tapiep rukok, rukok Mild. Tapiep rukok, rukok Mild. Di sampéng rukok geutanyoe na ureuëng piep rukok, si rukok NU. Rukok Nu. Saban plôk, merek pih saban, saban plôk, asoe jih putéh. Tacok rukok Nu, ép, salah rukok. Kareuna pakon? Hi saban, rab-rab sama. Han mungken meutuka rukok Mild deungon rukok ôn, han mungken. Barang hana mungken. Nyan silop Swallow meutuka ngon silop Mirado. Maka geutanyoe seuréng gadôh silop di meuseujid. Seuréng nyang gadôh silop, nyang hana meuteumé silop soe? Teungku Imum. Padahai silop Teungku Imum meucok. Di Teungku Imum pih hék geukalon ho silop, ho silop. Hana silop pih laén geuwoe ngon dapak, meunyo na silop laén geucok sit di gobnyan. Sabab hana silop, kareuna geutanyoe hana Hana mulia. Contoh lom lôn peugah. Barang nyang ka geupeumulia lé Allah Taala, maka mulialah ia. Contoh topi, peci. Peci geusôk lé Abu Tumin, peci haji nyan, peci. Nyan meunyoe teukeudi geutanyoe tajak u dayah, tajak u dayah, geupeuduek peci Abu Tumin di ikeue teuh, nyan 2 meter tawét ikeue peci Abu Tumin. Na tawét. Yo dikeue peci, daripada ngon Abu Tumin, yo teuh. Nyan ban mulia peci ureuëng nyang ka geupeumulia lé Allah. Topi geutanyoe. Teungoh tanonton-nonton bola bak keudè, ikhôb bak ulèe, keunoe nak duek teungku. Bak ulèe dikhôb topi geutanyoe. Maka meunan geupeumulia lé Allah, trok bak silop. Darah Nabi cukôp mulia, trok bak darah Nabi mulia mi. Bak siuroe Nabi sallallahu alaihi wasallam geubeukam. Sunnah beukam, peuteubiet darah guto. Na neudeu'oh beukam mi? Beukam. Nyang hana neudeu'oh neutanyong bak ureuëng beukam. Beukam cok darah guto, sehingga ka lheueh geucok darah Nabi, lheueh geucok darah Nabi geukheun keuhai sahabat, "Hai sahabat lôn, keunoe ilèe." "Kiban ya Rasulullah?" "Nyoe na darah lôn ci ka kubah siat bak teumpat nyang hana dikalon lé ureuëng." Maka geucok darah nyan geumè u sampéng, sang yo na ureuëng eu. Geumè u likot, sang-sang na ureuëng eu. Geumè u likot, sang na ureuëng eu. Geutanom yo takot na ureuëng leuwöm. Sehingga han ék geupike lagèe nyan meugeujép darah Rasulullah. Plak geujép tinggai geuh. Meunyoe keunoe takubah aman. Maka geujép, plak geujép darah Rasulullah. Maka watèe geujép darah Rasulullah, keu singoh uroe jih geutanyong lé Rasulullah, "Hai sahabat lôn, ho tamè darah lôn beurô?" "Ya Rasulullah, lôn kubah idéh, yo lôn ikalon lé gob. Keumudian lôn kubah ilikot, yo ikalon lé gob. Meunyoe tatanom, yo dilum lé gob. Man ho takubah?" "Ha, keunoe ya Rasulullah, lam pruet lôn, pat teumpat nyang aman." "Sabat, ya Rasulullah, meunyoe teukeudi darah droeneuh meujampu ngon ureuëng laén, harramallahu 'alan nar, maka hareuem tuboh daripada apui nuraka." Maka geukheun lé Rasulullah, "Hai sahabat lôn, beutôi gata hareuem ipajoh lé apui nuraka." Nyan ban darah Rasulullah mulia. Singoh bèk na cok darah lakoe neuneuk jép. Lakoe geutanyoe kon Nabi. Nyan ban mulia Nabi neukalon. Sehingga Nabi mulia trok bak nan Nabi mulia. Trok bak nan Nabi mulia. Nan Nabi. Sehingga meutuléh di dalam kitab Al-Qawaqib, bak mukaddimah bab salatu wassalamu. Inan meutuléh putra, "Bi'izzati wa jalali, la u'adzib man yusamma bihi ismuhu ya Muhammad." Hai Muhammad, hana lôn siksa, hana lôn azeueb ureuëng-ureuëng nyang sama nan lagée nan gata, keudeh u dalam apui nuraka. Han geuazeueb nyang nan sama lagée nan Nabi Muhammad. Mi, lôn tanyong sigoe teuk nyang yub Dinda. Nan Nabi Muhammad soe nan, Mi? Ha? Nyan Maulud Baroesa. Maulud Baroesa thon 2019 Nabi Muhammad. Laén soe? Soe? Hana. Maka meutuléh di dalam kitab Dalail Khairat, keu nan Nabi keu cukôp le. Taha, nan Nabi. Yasin, nan Nabi. Muzammil, Mudassir, dan nyang laén-laén nan Nabi di dalam Dalail Khairat cukôp le. Maka watée seulaweuet keunan, Shalatullah, salamullah, ala Taha. Taha nan Nabi. Rasulillah, salatullah, salamullah, ala Yasin. Yasin nan Nabi. Rasulillah. Nabi geutanyoe, Taha, Yasin. Maka nan Nabi cukôp mulia. Nan Nabi cukôp mulia, maka sibarang gasoe nyang nan lagée nan Nabi, nyan han geuazeueb singoh uroe akhirat. Bahkan disunahkan watée-watée geutanyoe meudoa, meudoa i rumoh, beuna nan sidroe nyang khusus Muhammad. Bék Muhammad Amin, bék Muhammad Ismail, bék Muhammad Ali. Muhammad tok-tok keu beureukat. Rumoh geutanyoe watée tameukhori. Neumita ureuëng walaupun kon teungku hana upu, nyang penting nan lagée nan Nabi Muhammad. Maka Nabi cukôp mulia, nan cukôp mulia nan Nabi. Nabi Muhammad nyoe bak azan nyoe, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na ibeudôh bulée nami? Hana? Nanti mau bulée dah, peue ibeudôh? Ka. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kon göt? Muhammadar Rasulullah. Nyan takheun keu nabi laén kiban ék göt. Asyhadu anna Daud. Kon nabi pih. Tapi meunyo ka nan Nabi Muhammad cit ka paih. Maka nan Nabi geutanyoe cukup mulia. Maka boh nan aneuk, nan lagée nan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baroesa-baroesa keujadian ni. Na teuingat ni keujadian baroesa Presiden Perancis na teusoe nan ni mi? Perancis na neudupat mi? Perancis, keurukoh bela wie. Perancis, Presiden Perancis, Samuel Marcon nan. Samuel Marcon, lheueh Marcon, lheueh Marcon, hang dong. Bukon jih nan ni meunan. Hina Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Ipeugöt saboh video, saboh filem dari karton nyang na Nabi Muhammad, sehingga jibeudôh ureuëng Islam mandum seluruh dunia memboikot produk-produk Perancis. Salah saboh Aqua. Nyoe putra ya? Oh, nyoe mo na. Salah saboh produk jih yaitu Aqua diboikot. Pakon diboikot? Karena menghina Nabi Muhammad. Geutanyoe meunoe mi. Di geutanyoe gura ureuëng geutanyoe, ureuëng Aceh khusus jih. Kiban gura teungku? Meunyoe teukeudi gob hina, hina Nabi geutanyoe, hi gob hina nan Nabi geutanyoe, beungéh teuh. Teutapi watée droe teuh, ureuëng droe teuh nyang hina, han beungéh teuh. Lagée gob keunan, asai produk droe teuh mandum jihina lé ureuëng droe teuh, kon ureuëng gob nyang hina. Ureuëng droe teuh. Nyang hina teuh geutanyoe ureuëng Aceh teuh. Contoh nan Muhammad. Nan igét Muhammad. Yoi, Amat Bheng toh gunteuk teukeujot kaméng. Amat Bheng toh gunteuk teukeujot kaméng. Nyan kan saboh penghinaan terhadap Nabi. Ikheun-kheun lé aneuk geutanyoe Amat Bheng toh gunteuk teukeujot kaméng. Padahai kon kaméng sampéng rimueng. Nyan saboh penghinaan terhadap Nabi. Nan Nabi dihina. Nyan na aneuk-aneuk geutanyoe kheun lagée nyan cok campli pleue. Beumeurasa bék hina-hina nan Nabi. Kemudian geutanyoe lagu-lagu gob, cit takalon lagu-lagu gob geutanyoe hantom tahina. Tapi trok bak lagu droe teuh tahina. Lagu gob, lagée kheun lé ureuëng kheun, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ayu Ting Ting. Meunyoe basa Aceh kiban, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak." Nan tom tahina? Nan tom tahina? Hana. Iteubiet lagu barô Ayu Ting Ting. Kon lé ke mana, ke mana. Sambal lado, sambal lado, sambal lado. Iteubiet lagu barô sambal lado, hana cit geuhina. Padahai kon jeuet tahina, peulacan, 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 hana tahina. Teutapi meunyoe lagu droe teuh tahina lé geutanyoe. Nyoe lagu Sigohlom Teuingat Lôn dan Sigohlom Teuingat Droe, na teuingat na? Hah? Lagu Sigohlom Teuingat Lôn dan Sigohlom Teuingat Droe, na teuingat na? Hana. Pane teuingat lôn pih tan teuingat. Sigohlom na HP. Sigohlom na HP Android mantong HP titueng, meu HP titueng gohlom na watée nyan. Gohlom na HP nyan, lagu gohlom mungken meutanyoe gohlom lahé teuh. Lagu nyan cukup terkenal watée nyan, cukup terkenal. Cukup brat terkenal, bahkan mungken meugeutanyoe hana lahé teuh lom. Kiban lagu teungku? Deungoe lôn kheun, bungong jumpah, bungong jumpah, meugadi Aceh, bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina putéh kuneng. Nyan lé kana ureuëng geuék kamoe. Meujampu mirah. Nyan keuh keunan ureuëng geuék gajah nyan. Nyan nyang peureuloh lagu droe ureuëng droe teuh. Nyang peureuloh lagu droe ureuëng droe teuh. Putéh kuneng ék kaméng. Pane putéh kuneng ék kaméng? Hantom meudakalon pih ék kaméng putéh kuneng. Itam. Meujampu mirah ék gajah. Pajan an mirah ék gajah? Isambong lom lé aneuk geutanyoe, meujampu ijo, ék leubo, ék leubo ijo. Nyang hina ata droe teuh, ureuëng droe teuh. Nyang hina that droe ureuëng droe teuh. Maka geutanyoe bék tahina, nan Nabi cukup mulia. Nabi cukup mulia. Maka meunyoe bercerita tentang lahé Nabi, cukup panyang. Meunyoe teukeudi tacerita lahé Nabi, cukup panyang perjalanan, sehingga lahé Nabi, yaitu bertepatan bak 12 Rabiul Awal, iboh nan deungon thon fil, thon gajah. Karena na Raja Abraham ingin menghancurkan kota Ka'bah, ingin menghancurkan Ka'bah Baitullah. Panyang cerita. Maka lahé Nabi cukup mulia. Maka dikala lahé Nabi sebagai rahmatan lil alamin, maka neukheun lé Nabi, neukheun lé Nabi, yaitu, "Man ahya sunnati," sibarang gasoe nyang peuudeb sunnah lôn, "faqad ahabbani," sungguh jih ka cintai keu lôn, "man ahabbani kana ma'i fil jannah," sibarang gasoe nyang cinta keupada lôn, maka tempatnya jih dalam syurga. "Man ahabba syai'an fakatsura dzikruhu." Barang siapa yang cinta sesuatu, maka sering dia sebut namanya. Cit takalon mi, meunyoe teukeudi geutanyoe galak keu sipeue-peue, keu sering taseuôt, tapeugah-peugah tapi. Nyan jameun lé geutanyoe, meusti watée jameun, meusti teukeudi galak keu Bang Lah. Kon Bang Lah inoe, teuh ka meurutan ngon nyan lom. Bang Lah i langét. Watée galak teuka Bang Lah, keu rata ureuëng tapeugah, "Hai kiban Bang Lah, cukôp lagak Bang Lah, banoe ka keu lagak," nyan. Nyan rata ureuëng ka peugah, pakon, "Man ahabba syai'an," sibarang gasoe nyang cinta sesuatu, sering dia sebut namanya. Maka kalau sudah berbicara tentang cinta, cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau ataupun tidak mau berkorban ataupun tidak mau memperjuangkan ianya cinta. Cinta membutuhkan pengorbanan. Dikheun lé awak nyoe nyang blah deh Jakarta, "Aku sayang kamu. Aku rindu kamu, jiwa ini, raga ini, kuserahkan semua untukmu." Ha, lé, aku cinta kamu. Meunyoe cinta, raga-raga aju lé. Kon jiwa mantong, raga-raga aju. Sidroe aneuk muda, buet watée uroe AU. Pura AU teungku, Angkatan Udara. Putra Angkatan Udara teungku, EU. Buet sidroe aneuk muda EU. Pengorbanan dari uroe Senin EU 100 bah. EU, EU meunyoe tasambong, EU trok u langét. Jeuet pot bintang. Watée trok suwom dada, jeuet peuduek boh manok, jangankan siteungoh matang, rot-rot bireuen. Trok bak uroe Sabtu SMS. SMS, "Dek, uroe nyoe Sabtu, Dek." "Beutôi, Bang, tapeugah Minggu teuma." "Tajak maén-maén, Dek." "Gét, ka jak maén, jak maén." Di watée ka tajak maén pengorbanan. Pengorbanan. Tinggai jak maén ka yue bloe cendoi. Ka yue bloe martabak, ka yue bloe kacang. Abéh trok óh malam Minggu, uroe Minggu bai kalon dompet ka abéh péng. Tinggai ka abéh kujok keu burông jih beuklam. Watée ka abéh péng barô teuingat pengorbanan. Maka buet barang gapeue harus ada pengorbanan dan harus kita kenal. Tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Tak kenal makanya tak sayang. Meunyoe hana taturi, hana tasayang keunoe. Meunyoe ka taturi, barô tasayang. Droeneuh na turi lôn malam nyoe? Neuturi, bék na sayang, kenapa? Tak kenal makanya tak sayang. Hana taturi. Contoh, sidroe aneuk dara. Teupo aneuk miet likot nyoe? Nyang likot nyoe. Dek, dek, bék karu, dek, kupeubeuet ma keuh. Ka, sidroe aneuk dara. Sidroe aneuk dara itelepon cit uroe-uroe malam. Iton-ton ôn, iton-ton ôn, iton-ton ôn. Sigoe minggu iton-ton ôn lam kama. Geutok-tok pintoe lé mak. Ni Dar. Eh, Dar. Ka iklik. Keupeue ka klik? Kuklik. Cinta ku keu gobnyan. Gobnyan tok hom hana kututoe. Nyoe cinta lagèe nyan. Cinta harus mengenal. Kita berbicara cinta kepada Nabi, apakah kita sudah kenal Nabi? Otomatis jawabannya na bak droe, pat taturi Nabi. Nyan keunoe u dayah tajak. Keunoe u dayah tajak aneuk taturi na Nabi. Maka Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam harus taturi. Barô tapeugah sayang, barô tapeugah cinta. Terutama keu droeneuh mi ureueng-ureueng inong. Keu droeneuh ureueng inong. Jameun mi ureueng inong watèe masa jahiliyah. Sigohlom lahé Nabi ureueng inong masa nyan ditindas. Ureueng inong masa nyan hana yum, meusiôn padé pih hana yum ureueng inong. Teutapi dikala na Rasulullah, lahé Rasulullah, ureueng inong geuangkat deurajat oleh Allah Subhanahu wa Taala, sehingga na hadis Nabi, "An-nisa imadul bilad." Ureueng inong tiang agama. An-nisa imaduddin, ureueng inong tiang agama. Bahkan dalam Al-Quran, 6666 boh ayat, 114 boh surat, na surat salah saboh, surat An-Nisa. Surat ureueng inong, khusus ureueng inong. Kamoe ureueng agam hana surat inan. Hana surat Ar-Rijal, hana. Tapi surat An-Nisa, ureueng inong geuangkat deurajat oleh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ureueng inong watèe masa jahiliyah hana yum. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala, Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari. Ka jinit kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Ureueng inong init lagèe kueh lam pingan. Lagèe peureulèe ôn pisang, teungoh ujeuen teuka icok ôn pisang. Itôb roe watèe ka pirang ujeuen, icok ôn pisang igeulawa lam parék. Meunan kheueh ureueng inong. Beureukat Nabi geutanyoe Muhammad, ureueng inong geuangkat deurajat. Maka mi beuleu-leu meuseulaweuet keu Nabi. "Man shalla alayya marrah," kheun Nabi. Sibarang gasoe nyang meuseulaweuet keu lôn sigoe, maka Allah akan meuseulawat keupadanya 10 goe. Allah Taala geupeuwajéb seumbahyang keu geutanyoe siuroe simalam limong boh watèe, tapi Nabi hana geuseumayang keudroe, tapi Allah hana geuseumayang. Allah Taala geupeuwajéb u haji ateueh geutanyoe, tapi Allah hana geujak u haji. Allah Taala geupeuwajéb ateueh geutanyoe bi jakeuet, tapi Allah Taala hantom geuboh jakeuet. Allah Taala geupeuwajéb ateueh geutanyoe untuk meuseulaweuet keu Nabi, Allah Taala berselawat kepada Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Geumeuseulaweuet keu Nabi. Maka droeneuh mi meuseulaweuet beuleu-leu. Nyan teungoh-teungoh neumagun neumeuseulaweuet. Teungoh-teungoh meuseulaweuet, teungoh-teungoh magun meuseulaweuet, teungoh-teungoh jak u blang meuseulaweuet. Hana peue daripada tamu upat leubeh gét meuseulaweuet. Teungoh tayôn aneuk teuseulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Meuseulaweuet. Teungoh tapéh alat ngon batée. Inoe na meu-eu péh ngon batée mantong. Ka na kalender? Pura na kalender, pura na nyan. Blender. Tinggai culok srop, ruwah. Tinggai teugon mantong. Kosmos pih meunan, hana lé pudek peuduek bu ngon ka teungoh na kosmos. Maka mandum nyan, teungoh nyan pih jeuet meuseulaweuet keu Nabi. Na aneuk-aneuk geutanyoe meuseulaweuet keu Nabi. Nyan dikala geutanyoe meuseulaweuet. Lakoe geutanyoe kadang sit teulat geupuwoe eungkôt, bèk pép-pép. Ban geupuwoe eungkôt lé lakoe geutanyoe poh 6. Cok ju eungkôt bak jaroe lakoe meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Cok eungkôt seulaweuet, bèk pép-pép. Bèk keu nyoe neupuwoe eungkôt poh 6, inoe han neupuwoe eungkôt nyan. Nyan meunyoe ka nyan ka dawa. Inoe han neupuwoe eungkôt, neupiké lôn babu inoe rumoh. Pane babu sigoe-goe kon ka ba ié ka. Bèk meunan. Meuseulaweuet. Teungoh ureueng meu-upat, teungoh jak u blang. Biasa ureueng meu-upat, kok teuga ureueng inong jak u blang. Rông rata blang kuak lueng. Ureueng inong, ureueng agam na geumupat teungku, geumeutakeh geumupat ureueng agam. Brat lom geumeutakeh geumupat ureueng agam. Ma ureueng inong syedara-syedara seumula, nyan ureueng teuga peugah haba le upat. Ureueng teuga peugah haba, tanda-tanda ureueng teuga peugah haba le upat. Nyan meunyoe teukeudi ka jak u blang, peue gata peulimong, ka geutrok u blang ka seumula. Plak geutiek bijéh. Hai Syah, geutiek bijéh keunoe dua boh. Plak geutiek. Jeuet Kak Ni. Plak tatiek keu Kak Ni. Teura geuculok badé. Kreueh that geuh tanoh nyoe. Nya bak phon bak kreueh tanoh. Kreueh that geuh tanoh nyoe. Seuôt ju kak yah. Pane si Mae. I Mae cukôp beuoi. Ci tanoh hantom meugilo pih jih. Iseuôt lé kak na nyang ku jih peurumoh pih meunan ku ka meupèk-pèk peurumoh. Ka keu peurumoh teuma. Nyang seumula seurang mupat. Seurang geupeugah nyan nyang ku, hai ni na tinggai ka peurumoh seumula bak Kak Syah. Kok brat tinggai. Di bak Kak Syah kon deungon bu cukôp mangat geuba keuh. Beda ngon bak sini, tok Indomie amé geutanyoe jak-jak uroe. Ka mupèk-pèk geutanyoe, pahala na gob jok pahala keu gob, geutanyoe mupèk-pèk 24 jeuem. Bèk meunan geutanyoe, teungoh na ureueng mupat, "Sallallahu ala Muhammad." Oh, teungku han deuh tadeungoe teungku, gobnyan teuga that geumupat, jan-jan si geupeu'oh bak tanyoe. Teungku, cukôp gura patéh nyan teungku. Pakon? Memang tanyoe teungku hana tamupat teungku, nyo. Tapi bak geupeu'oh bak tanyoe. Sabe geuyue peu'oh bak tanyoe, kiban geupeu'oh bak tanyoe. Watèe teungoh taseumula geupeugah, kiban ni na kajak, ka nyoe ni. Bak geupeu'oh bak geutanyoe, kiban teungku. Meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Oh teungku, han geutem deungoe, bak punyueng meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Seulaweuet lam dang geubri pahala lé Allah. Bèk meuupat. Maka lahé Nabi, droeneuh ureueng inong geuangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi. Maka detik-detik lahé Nabi, bak 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan tahun gajah, lahé Nabi geutanyoe. Watèe lahé Nabi geutanyoe mandum seungab, meuklab seungab. Lagèe malam Lailatul Qadar. Soe mulia malam lahé Nabi ngon malam Lailatul Qadar? Mulia malam lahé Nabi. Meunyoe teukeudi hana malam lahé Nabi, hana malam Lailatul Qadar. Uroe nyang paleng mulia bagi geutanyoe umat, uroe lahé Nabi. Bagi Nabi, uroe nyang paleng gét, uroe Isra dan Mi'raj meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Maka uroe nyang paleng gét bagi geutanyoe, maka detik-detik bak 12 Rabiul Awal, thon gajah, lahé. Aminah mumè saban lagèe geutanyoe proses mumè mi. 9 buleuen 10 uroe. Tinggai peugöt lam lagu keunan. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that puwoe hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Trok bak lagu ipeugah keudroe. Meunyoe meukawen seucara normal, seucara sah, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata. Oh man, teungku, gampông lôn ka meunan teungku, barô 2 buleuen ka lahé bini meukawen. Oh nyan laén. Ladôm meukawen lari, pane tatiep jih keudroe. Meunyoe kawen seucara normal, proses deungon syariat, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyang barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Ka tajak bak, oh, nyan jan mutah iteubiet. Nyan jan ék rot babah mutah rot muho geuteubiet. Oh, dia kata. Oh, na kak ni deh. Ni? Ka ya? Alhamdulillah. Nyan beugöt, nyan bèk pajoh nyang tajam-tajam. Cangkôi, parang, sikin. Hai makna jih tajam-tajam lagèe boh drit. Ya nyang tajam han bi pajoh. Gèt, insya Allah. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Buleuen nyang keulimong le that puwoe hawa. Buleuen keulimong le that puwoe hawa geutanyoe. Cukôp brat mi hawa di watèe nyan keuh. Geupulom aneuk-aneuk phon. Cukôp brat hawa teuh buleuen keulimong. Teungoh musém boh mamplam, hawa teuh boh jambée. Teungoh musém boh jambée ka hawa teuh keu boh drien. Nyan jan hawa macam-macam, trok bak sabon ekonomi hawa teuh. Macam hawa teuh geutanyoe patéh teuh. Macam dum hawa teuh. Sehingga lakoe-lakoe geujak geukheun bak lakoe, "Hai bang, cukôp brat hawa keu boh mamplam hai bang. Neupot boh mamplam lhée boh. Padahai teungoh musém boh drien yue pot boh mamplam." Pat aneuk mita, di lakoe meudeueng peungorbanan geusilak ija krong geu na boh mamplam. Hék geucruk ngon geulawa, habéh geulawa jeunrop gob, meunan rhot meusaboh. Nyang le rhot geulawa. Dudoe hai geupike poh 3 malam, geusilak ija krong geucok mamplam geuék. Bak geumat-mat geupike boh mamplam, prup bak geumat, padahai ka umpung bunoe. Umpung bunoe geumat. Oh watée geumat umpung bunoe bak geupeutreun boh mamplam lhée boh, srek, geuyue pot poh 1 bunoe, geupuwoe poh 5. Trok u rumoh meujeukot pahlawan. Ho teudek, nyan hai, boh mamplam ngon hawa gata, inoe han aku meuhawa kudeh han. Ka hana hawa geulom. Ilôn jinoe hawa kuboh meunyabe laboh, ka boh nyabe laboh poh 5 malam. Hai tajak tak mita, hana musém boh jambe laboh. Wah, hai, nyan hana sayang nyoe keu singoh. Nyoe singoh meunyoe raja-raja hai babah ni bèk saléh keu lôn boh. Ha, di kamoe lakoe pane na, udeb honda, dari inoe udeb, udeb Blang Dupat. Trok Blang Dupat, "Teungku, na boh jambe laboh, Teungku." "Oh, man, ban habéh, barô geubloe tanyoe." Meunyoe na keudeh u Matang, geupeudeb honda malam nyan u Matang. Trok Matang, na boh, "Oh, ma hana, nyang na di Geureugoe." Geupeudeb honda u Geureugoe, trok u Geureugoe hana, nyang na di Bireuen. Hai, geupike geupeudong honda, geuék moto u Meulaboh geujak. Hai, geupike u Meulaboh geujak ka mita boh jambe laboh. Tujoh uroe tujoh malam barô trok woe. Plat tujoh uroe bak boh hampa hai boh nyang hawa gata bunoe. Inoe hai ni boh hawa barô that tiga minggu ka neutran keudroe nyoe. Ka geuyue tran bak tanyoe lom. Pokok jih hana nyang beutôi kamoe lakoe. Musém nyang keulimong le that phon hawa. Musém nyang keunam sakét lam tuboh, uman mi cukôp brat sakét mi watée nyan. Cukôp brat sakét, han ureuëng peugah sakét that-that. Tang-tang teungku kali neurasa pada peugah lagée nyan. Cukôp brat that-that sakét, sakét lagée nyang ureuëng peugah pih teungku. Maka buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen nyang keutujoh makanan gob ba. Ka geumé bu lé mak tuan teuh. Ya, ka geumé bu meunyoe basa kamoe ideh peusijuek alueng, inoe bu peusijuek. Irigasi, ban. Ha, bu peusijuek bu? Meunyoe bak kamoe ideh peusijuek alueng, inoe? Abah lueng. Ha, inoe abah lueng laén-laén inoe. Maka basa laén-laén. Ha, hana doh basa. Basa Aceh le. Meunyoe dikeudi geutanyoe kon boh pisang, meunyoe Aceh Utara boh pisang. Meunyoe dikeudi Aceh Besar ideh awak nyan blah deh kon boh pisang, boh pisang. Boh pisang. Ada peugah haba sikak dua kak na tiga meuti beungati, ha. Nyan bahasa, banyak bahasa, le bahasa. Idroeneuh mi gampông droeneuh, gampông kamoe deh nyang cawa-cawa kuah aweuek na inoe kurang. Ha? Aweuek ti. Oh, saban ngon gampông lôn aweuek Bukét Cangkôi inoe. Maka buleuen nyang keutujoh makanan gob ba. Ka geumé makanan ka geupeusijuek. Buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng. Buleuen sikureueng ka lahé u luwa. Watée ka lahé u luwa, buleuen sikureueng nyan pih watée lahé geutanyoe susah payah mak. Mak geutanyoe bak geupeulahé geutanyoe cukôp susah payah. Mak geutanyoe deumi geutanyoe pruet geuplah geutanyoe hantom taplah pruet tajok keu mak. Tapi mak tanyoe deumi geutanyoe pruet geuplah. Deumi keu geutanyoe. Tapi geutanyoe hantom peureunah taplah pruet teuh tajok keu ma teuh, hantom. Mak geutanyoe watée lahé geutanyoe cukôp susah. Cukôp susah, apa-apa susah, tinggai susah, tinggai geuh nyan watée nyan malam nyan susah geutanyoe geuhôi bang lah. Abang, ci neuhôi kak Yah sigoe. Geuyue jak bak kak Yah, kak Yah bidan gampông. Maka jak bak kak Yah. Malam lampu hana, ngieng tangen. Ci kreueng ié, kreueng ié, kreueng ié, kreueng ié, poh. Kreueng ié, kreueng ié, kreueng ié, kreueng ié, poh. Rhot lé ranté bang lah bak geupeue. Seura geupeue, ka trok bak rumoh Nek Syah. Ban trok bak rumoh Nek Syah. Assalamualaikum. Nek Syah. Waalaikumsalam. Tho, lôn Tila, Tila tho. Nyoe peue gampông? Gampông Sulu Barat. Peue na hai teungoh-teungoh malam? Ma neumiet lôn, di hong dukon sang kon droe, kai peugah haba sikrek-krek sapeue, oh, kapreh siat. Geujak Nek Syah geubuka lemari, blang, ma hana lampu. Hana lampu buka lemari, ma lemari jameun kon mudeh ikat ngon karet. Bak geuikat, geuikat, kram rhot bajèe watèe, astagfirullah ka rhot. Hai geu bajèe hana meuteumé bak geusôk blah wie siblah, blah uneuen siblah geujak. Bak geupike bajèe, padahai ka kon bajèe rhot, geusôk bajèe kuta. Bang ka meusôk nyan geukheun, oh, mangka salah. Watèe geusôk, maka geuék. Tangen pengorbanan luar biasa. Geuék Nek Syah. Abang lah mé tangen, keureuiet, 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 phon. Keureuiet, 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 phon. Trok keunan. Oh, ban trok keunan bak geu-eu lé Nek Syah. Oh, nyoe kon droe ka gob. Geukheun lé Nek Syah. Nyala, cok campli jra, campli kling sikilo. Geucok campli, campli kling. Geuteun tu. Lam nyan campli kling, tateun. Jangankan nyoe kaméng lakèe di rumoh. Nek Syah geuduek ju lam ikeue campli kling. Geukheun lé Nek Syah, "Po jeuet di barat, po jeuet di sidi. Sinyak nyoe na saboh kaôi, saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh aki, beuputéh mata, beuputéh pipi-pipi." Na kaôi sinyak nyoe saboh keubiri, beumutéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi-bibi, pat tateumé meunyoe kon tacrek semprot. Plak lahé aneuk. Ka lahé aneuk. Oh, oh, ah. Oh, oh, ah. Oh, oh, ah. Ka ikli geucok lé Nek Syah. Kipang di mah. Kipang boh cidip, boh cidip. Ban deungon geujéh-jéh nyan, geuboh jih prak bak babah nyan, prak, plup, rhot, prak, reukhop di até. Di Nek Syah. Pengorbanan luar biasa. Pakon ureueng syik geutanyoe demi keu geuda pengorbanan. Tapi Nabi hana meunan Aisyah. Malam phon trok nabi-nabi, buleuen phon trok nabi. Sampai trok bak 9 buleuen geuhibur oleh para-para nabi. Maka bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, maka lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe trok Nabi lahé ateueh rhueng bumoe Allah Subhanahu wa Taala, trok dua droe bidan. Trok dua droe bidan. Soe nan mi bidan watèe trok nyan? Hah? Asiah dan Maryam. Dalam kitab Berjanji neupeugah, "Hadara ummahu lailata maulidihi Hasiyatu wal Maryam." Dikala lahé Nabi trok dua droe bidan, Asiah dan Maryam. Trok dua droe nabi. Trok dua droe bidan dikala lahé Nabi, Asiah dan Maryam. Asiah adalah peurumoh Fir'aun. Maryam mak Nabi Isa. Nabi lahé dalam keuadaan teugom. Maka trok dua droe bidan, Asiah. Pakon trok Asiah ngon Maryam? Maka Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, lôn ceurita beliau. Pakon geumeukawen? Karena Fir'aun watèe nyan galak that meukawen Fir'aun. Karena Asiah ureueng beriman kepada Allah, geuikrar. Geuikrar bak Allah, "Ya Allah, uroe nyoe lôn meukawen ngon Fir'aun. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga keuhormatan lôn, ya Allah." Maka geujaga oleh Allah. Sehingga dalam sejarah, Fir'aun tidak pernah mewata, tidak pernah bersentuh tubuh dengan Asiah. Dalam saboh sejarah tu, Asiah tidak pernah bersentuh tubuh dengan Fir'aun. Saboh sejarah tu, yaitu geupeutreun Asiah nyang palsu oleh Allah, yaitu Iblih laknatillah. Maka Asiah luar biasa. Maka Asiah, maka di Fir'aun dikala ingin mengajak wata akan Asiah, meuseu beungoh. Ipeugah lé Fir'aun, "Asiah, eunteuk malam geutanyoe." Jeuet. Maka watèe nyan tamong Asiah. Tamong Asiah Maghrib, ya basa geutanyoe Fir'aun lheueh-lheueh bu, lheueh-lheueh bu Fir'aun tamong lam kama. Watèe geutamong lam kama, Asiah ka teuduek ateueh kasô. Watèe ka teuduek Asiah ateueh kasô geukalon. Watèe geutamong geukalon, bèe cukôp mangat bèe. Subhanallah, minyeuk kasturi neupeutreun lé Allah bèe cukôp mangat. Sehingga bèe cukôp mangat meuhapit-hapit, meuhapit-hapit Fir'aun kurtum rubah hai. Singoh beungoh baru jaga Fir'aun. Wab bèe wangi Asiah. Man peurumoh geutanyoe na cit lagèe nyan teungku. Peurumoh geutanyoe watèe tatamong lam kama meuhapit-hapit si, pam rubah kon bèe mangat, bèe ceumeukam sajan. Pakon meunan bèk? Ladôm di ureueng inong meunan, padahai hai droeneuh mi, meutuléh dalam kitab Uqudul Lujain bahwasanya sunnah ureueng inong meuhias droe bak lhèe boh teumpat. Bak lhèe boh teumpat. Teumpat nyang peurtama disunahkan untuk meuhias droe dikala lakoe dalam peurantauan woe keunoe gampông. Keumudian dikala lakoe geutanyoe neuk jak beurangkat meuranto, nyang keu lhèe dikala geutanyoe taneuk éh ngon lakoe teuh. Nyan sunnah meuhias droe lhèe boh teumpat, nyang laén hana. Di geutanyoe kon meunan. Meunyoe bak pesta nyan cukup lagak geutanyoe, steady geutanyoe. Nyan meunyoe bak pesta, padahai pesta sampéng rumoh. Nyan ka boh budak macam tu, make up, color up, for up, macam. Nyan boh na warna mirah, ijo, kunèng, blau, macam tu boh bak muka. Cet, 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 mandum. Keudong bak kaca geulhôh droe, oh, hi buang eh. Ladôm geukrut bulèe keunèng, geukrut, geukrut, bulèe keunèng geukrut, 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 geuboh bulèe keunèng nyang laén. Watèe geuboh bulèe keunèng laén, nyan adalah saboh nikmat Allah. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Apabila geutanyoe tapisah ngon ata nyan, kufur akan nikmat Allah, maka ingat, azab Allah sangat pedih. Maka geutanyoe disunahkan, dikala lakoe geutanyoe woe jiôh-jiôh, nyan beulagak geutanyoe, beusteady. Beulagak geutanyoe, apalagi lakoe-lakoe geutanyoe meuranto 20 thon, 30 thon nyang ka leupah, geuwoe keunoe gampông, nyan beulagak geutanyoe. Manoe ju beulagak, bèk bajèe daseuteu nyan. Nyang bulèe-bulèe geudiek koh mandum, beusteady. Watèe geuwoe lakoe geutanyoe seunang até. Watèe geuwoe lakoe geutanyoe, watèe geukalon geutanyoe seunang até. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, 10 thon lôn jak, ya Allah, lôn kalon mak aneuk miet lôn, ya Allah, mantong meugeudhèe-geudhèe, ya Allah." Nyoe di geutanyoe boh pane, lakoe teungoh woe geutanyoe lalè ngon bungong. Bungong lalè ngon bungong. Janda bolong. Janda tua. Hana teupeue-teupeue nan janda macam tu. Lalè ngon bungong. Lakoe geutanyoe woe. Padahai sunnah. Nyang keudua, nyang keulhèe sunnah yaitu dikala taéh. Nyan dikala taéh geutanyoe sunnah. Boh wangi-wangian, sikat igoe-igoe. Beugleh geutanyoe, "Oh man, teungku ka malèe, teungku ka tuha." Dan hana peue malèe ngon lakoe droe teuh. Hana peue malèe, bahkan disunahkan heu nyang lagak-lagak. Keu lakoe teuh heu nyang lagak-lagak. Ya, geutanyoe jameun sagai watèe phôn-phôn jameun dahôi lakoe teuh bang. Di abang geuhôi keu geutanyoe adék. Kana aneuk dua boh hana lé hôi-hôi nyan. Meunyoe teukeudi jinoe kana bahasa keren lom thon 2020, ayang beb. Ka hôi ayang beb. Macam tu. Jinoe macam-macam cara hôi. Maka lé geutanyoe bersama tahias droe supaya pakon? Dikala geutanyoe ingin mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala, dikala geutanyoe dapat mencintai apa yang diberikan oleh Allah, niscaya geutanyoe akan termasuk perempuan yang salehah bagaikan perempuan Asiah dan Maryam. Maka mi, nyoe geutanyoe bak balée peungajian, bak balée geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe, le aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang dalam peundidikan agama, neukontrol aneuëk geutanyoe. Pakon? Supaya generasi Islam beugét. Bék lalée aneuëk geutanyoe deungon permainan-permainan nyang hana geuridha lé Allah. Keunoe taintat bak majeulis taklim, u balée keunoe taintat aneuëk geutanyoe. Pakon? Kareuna aneuëk geutanyoe kheueh bak saboh saát nyang akan ditulông geutanyoe. Dikala geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, aneuëk geutanyoe kheueh nyang akan membaca doa. Jinoe tapeugah studi banding sigoe. Meunyoe teukeudi bak balée han tatem kontrol lé geutanyoe, tapeuleueh bak teungku sidroe han ék geupike. Teutapi geutanyoe dikala dalam keuadaan bideung donya, nyan meusunoh-sunoh taintat aneuëk teuh. Contoh lagée taintat aneuëk teuh bak TK, meulayi poh 7 taintat aneuëk teuh poh 11 mantong ék tapreh. Teutapi meunyoe teukeudi bak balée beuet han tatem kontrol, bahkan han tatem tanyong bak teungku, kiban ka peurkeumbangan aneuëk lôn di dayah, maka sangat rugi lé geutanyoe. Nyan taintat aneuëk teuh bak TK, kon masalah han jeuet taintat aneuëk, kon. Teutapi tineukalon bak TK putra peurunoe bak aneuëk geutanyoe, potong bebek angsa peurunoe. Nyan taduek meulayi poh 7 sampai poh 11 geutanyoe ma tapreh aneuëk geutanyoe. Lagu potong bebek angsa, angsa di kuali, nona mita dangsa, dangsa dua kali. Lagu nyan dipeurunoe. Kemudian lagu peurunoe balonku ada lima. Kon hanjeuet, teutapi tatem meuabéh, taintat aneuk teuh bahkan tapreh. Teutapi bak balée-balée beuet taintat aneuk teuh, bahkan hana tatanyong bak teungku han tatem preh. Maka ubah pola pikir. Karena dikheun lé Imam Jalaluddin As-Sayuti, geutanyoe watée berbicara masa depan seakan-akan harus beuleu péng. Masa depan nyang hakiki, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, jeuet tajaweueb. Watée geutanyong, "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma ikhwanuka? Ma dinuka?" Nyoe jeuet tajaweueb ata nyan, nyan barô geukira masa depan, neupeugah lé Imam Jalaluddin As-Sayuti. Dikala geutanyoe taintat aneuk teuh u dayah, aneuk geutanyoe na jiseumbayang, limong boh watée jiseumbayang, nyan tieb watée geutanyoe geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Tieb watée jimeudoá keu geutanyoe. Memang jinoe hana teurasa lé geutanyoe. Di aneuk geutanyoe hana teurasa. Pajan mi teurasa? Watée geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Watée geutanyoe ka beurbaring nyang hana beurkutik, nyawöng ka geucok lé Allah, inan kheueh na aneuk geutanyoe nyang item seumayang dong imum, nyang item seumanoe. Tanyoe aneuk teuh na 10 di rumoh, tapi hana dalam pendidikan agama, kita akan menyesal bak saboh saat. Dikala geutanyoe maté, aneuk geutanyoe sibok, hana item seumanoe geutanyoe, bak gob yue seumanoe. Tanyoe tameungadu bak Allah, "Ya Allah, 10 droe aneuk lôn, ya Allah, meusidroe han item rhah lôn, ya Allah. Jameun, ya Allah, lôn ubit jih kupeulara lé lôn, ya Allah. Lôn seumanoe jih, ya Allah, lôn jaga bak ikab lé jamok, bak ikab lé pijét. Tapi uroe nyoe uroe terakhir, ingin anakku yang memandikanku, tapi anakku tidak mau." Kon han item, han idu'oe. Aneuk geutanyoe peureulée, aneuk geutanyoe peusok bajée geutanyoe nyang teurakhir. Aneuk geutanyoe peureulée lé geutanyoe bahwa saji aneuk geutanyoe nyang peusok bajée teurakhir keu geutanyoe. Limong lapéh bajée tapeusok beu aneuk di nyang peusok. Tapi apalah daya, aneuk geutanyoe han idu'oh cara. Peureulée watée maté geutanyoe aneuk di nyang dong imum. Peureulée watée maté geutanyoe aneuk di nyang azan dikala geutanyoe na lam kubu. Teutapi apalah daya, tanyoe hanjeuet meuazan beh. Maka aneuk geutanyoe nyang taintat keunoe u dayah, aneuk geutanyoe nyang taintat keunoe u dayah deungon peunoh peurhatian lé geutanyoe wali murit, tajok bak teungku. Teungku hék that keu seumeubeuet. Teungku hana gaji bak peumeurintah. Teungku hék that, teungku nyang na jeuet dua. Kheun laju bék kamayang. Kheun laju bék kamayang. Kheun laju bék kamayang. Aneuk geutanyoe nyang bebe aneuk miet. Halo keunoe tajok. Di teungku nyang keu nyan bék kamayang ka kheun laju, bék kamayang ka kheun laju. Aneuk geutanyoe bacut tapék, "Hai teungku, jih tapék lôn," bék kamayang, kheun laju. "Teungku, jih toh guntot ateueh lôn," bék ka toh guntot, ka kheun laju. Hana geuteumé peureumeun, pakon? Karena aneuk geutanyoe mantong ubit, maka beuna peurhatian keu teungku-teungku. Tajok aneuk bak dayah beuna peurhatian. Tatanyong bak teungku, "Teungku, kiban perkembangan aneuk lôn, Teungku? Teungku, kiban aneuk lôn, Teungku? Na jeuet di Teungku? Na nyoe, Teungku? Na jéh, Teungku?" Beuna tatanyong. Bék sampoe rugoe geutanyoe. Tawoe bak Allah rugoe. Sehingga hana peue taba. Harta ratusan juta nyang na. Tanoh blang luwah, dumpeue na bak geutanyoe, tapi tabi keu aneuk teuh, nyan aneuk hana dapat meunolong geutanyoe. Maka neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, jaga dirimu, jaga keluargamu daripada api neuraka. Jaga aneuk. Maka joklah bak pendidikan-pendidikan agama. Apalagi nyoe masa, mi, ayah, aneuk geutanyoe beuneujaga, nyang na-na neujok HP Android keu aneuk neujaga. Nyoe bak HP Android macam jeuet tapeulaku, macam peue tadeungon iteubiet. Maka nyang na jok-jok HP keu aneuk geutanyoe neukontrol. Bék sampoe gara-gara geutanyoe aneuk geutanyoe tamong lam neuraka, gara-gara aneuk geutanyoe lôb lam neuraka. Geutanyoe ka na tiket tamong syeuruga, wab aneuk geutanyoe, tanyoe bisa-bisa tamong lam neuraka. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Lé geutanyoe beusama geubi masa lé Allah Taala, geubi umu lé Allah Taala, hana tatujan pajan akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga waladatka ummuka ibnu Adama bakiyan, wan nasu haulaka yadhura masrura. Dikala geutanyoe maté, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, peureulée aneuëk nyang baca doá. Maka kiban cara teungku beutaturi Nabi geutanyoe, kiban cara beutaturi, taintat aneuëk geutanyoe bak majlis taklim, taintat aneuëk geutanyoe bak peundidikan agama, bak dayah Nurul Islam. Taintat tajok aneuëk pakon, karena aneuëk geutanyoe kheueh nyang dapat membantu geutanyoe sabe tameudoá, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Hai tabalah jasa ureuëng syik. Maka droeneuh mi nyang na aneuëk, apabila aneuëk geutanyoe yue bloe kitab, neubloe kitab, bék yon. Nyan deungon jumlah asoe nyang na lam kitab, iéleumé akan meungalir, pahala akan neubi lé Allah keu geutanyoe banmandum. Man dikala geutanyoe ingkar keupada Allah, na aneuëk amanah nyang paleng besar, nyan geutanyoe akan bermasalah deungon Allah Subhanahu wa Taala. Maka taintat u dayah meuturi aneuëk. Watée taintat u dayah taturi, ituri soe Nabi, ituri toh mak Nabi, ituri toh ayah Nabi, na ibeuet hidayah. Maka lé geutanyoe ka droe that tatem jak beuet, usahakan aneuëk geutanyoe beujeuet jibantu geutanyoe. Ka droe teubeuet tajak beuet ayah, jok péng, jok dana keu ureuëng syik. Jok péng, jok dana keu aneuëk untuk bloe kitab, supaya pakon? Glah geutanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Talabul ilmi fariidatun ala kullil muslimina wal muslimat. Tuntut iéleumé fardhu ain, kon fardhu kifayah bagi tieb-tieb geutanyoe nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bacut teuk lôn peugah peusan lôn nyang teurakhir. Lé geutanyoe nyoe masa akhé daripada thon 2020, insya Allah siat teuk akan jitamong thon 2021. Detik-detik sabe teujadi bak akhé-akhé thon. Teuringat lôn bak thon 2018 jameun, bak tanggai 7 buleuen 12 teujadi geumpa di Pidie Jaya, sehingga meurobohkan, meuruntuhkan ubena masjid-masjid nyang na di Pidie. Baroesa bak thon 2020, akhé Desember bak awai Desember tanggai 7, teujadi banjir ié, ié raya teuka. Yo teujadi kiamat. Maka mak, ayah, jaga, tingkatkan keutakwaan keupada Allah. Nyoe masa, nyoe donya hana tatujan pajan kiamat. Umu donya geubi keu umat Muhammad siuroe siteungoh, 1500 thon. Nyoe ka 1442 Hijriah. Umu donya hana treb lé, kureueng leubeh na 48 thon teuk. Maka bék lalée lé geutanyoe. Maka bék lalée lé geutanyoe tuntot iéleumé agama. Nyoe akhé thon dikhawatirkan teujadi hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan. Bak akhé thon 2020, nyoe teuk na malam, yaitu bak malam meurayakan thon barô. Thon barô geutanyoe ureuëng Islam, thon Hijrah, kon thon Masehi. Maka lé geutanyoe jaga aneuëk geutanyoe, jaga keuluwarga, jaga droe teuh daripada apui nuraka. Maka beuleu-leu geutanyoe taát keupada Allah. Beuleu-leu geutanyoe tapeubuet taát keupada Allah. Pakon? Kareuna nyoe masa, nyoe akhé daripada keuhidupan geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Dari geutanyoe hana harta. Watée geutanyoe lahé hana harta geubi lé Allah. Beugitu pula dikala geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala hana harta. Dikala geutanyoe lahé dalam keuadaan hana pakaian, watée tawoe bak Allah juga geutanyoe hana geubi pakaian nyang mewah-mewah. Harta le takubah akan menjadi rebutan dari ahli waris. Harta nyang le tapajoh akan menjadi kotoran dan najis. Harta nyang tainfak di jalan Allah, itulah yang akan menolong geutanyoe. "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa salasa, sadaqatin jariyah, au ilmu yantafa'u bihi, au waladun salih yad'u lah." Dikala geutanyoe maté singoh tawoe bak Allah, lhée boh amalan. Nyang peurtama beuna seudeukah jariyah. Na harta, infakkan di jalan Allah. Jok u meuseujid, jok u balée. Bloe kitab keunoe u balée. Balée geutanyoe mungken peureulée-peureulée kran ié dan macam-macam. Peureulée tima, peureulée jinu, macam-macam. Infakkan harta di jalan Allah. Itu yang akan menolong geutanyoe. Nyang keudua, hana harta. Seumasa udeb lam donya tatuntut ileumé agama. Maka deungon tatuntut ileumé agama Allah, itu juga akan menjadi peunolong bagi geutanyoe. Ka hana harta, hana tatuntut ileumé sibok, saboh teuk na aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Maka urusan geutanyoe ureuëng syiek, didik aneuëk geutanyoe beujroh supaya singoh geutanyoe teuh bak Allah dalam keuadaan husnul khatimah. Jangankan geutanyoe ureuëng Islam, jangankan geutanyoe ureuëng Islam, hana taturi, bahkan han mungken geutanyoe ureuëng Aceh khusus jih han taturi Nabi geutanyoe Muhammad. Pasti geutanyoe taturi soe Nabi Muhammad. Ureuëng kafé seundiri, ureuëng kafé, yaitu nyang nan kafé nyan Michael Hurt. Soe nan mi? Soe nan? Michael Hurt. Michael Hurt neupeugét buku saboh, The 100 of People in This World. 100 droe ureuëng teupeungaruh di dunia. Salah sidroe ureuëng teupeungaruh di dunia, yaitu Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Michael Hurt ureuëng kafé, tinggai di Amerika Serikat, meyakini dan meyakini Nabi geutanyoe Muhammad adalah ureuëng nyang pertama nyang sanggup mengubah pola pikir manusia. Apalagi geutanyoe nyang hina Nabi, nyang hana patéh Nabi, nyang hana cinta kepada Nabi. Kiban tanyoe bukti cinta kepada Nabi? Dengan cara berselawat. Kiban geutanyoe cinta kepada Nabi? Dengan memperbanyak melakukan yang sunnah-sunnah. Peue nyang geuyue lé Allah, peue nyang geuyue lé Nabi. Geuyue lé Nabi geuyue tôb aurat, tatôb aurat. Geuyue lé Nabi, aqimus shalah, geuyue lé Allah, aqimus shalah. Sumbayang. Kiban cara taturi, yaitu deungon na tajak bak majlis taklim. Deungon na tajak bak majlis taklim nyan membantu geutanyoe. Malam nyoe droeneuh mi, malam nyoe neubi pahala lé Allah dubna. Man hadara majlis, sibarang gasoe nyang trok lam saboh majlis, neubi pahala lé Allah Taala keu ureuëng nyan leubeh gét dibandingkan geuseumbayang sunnah 1000 boh rakaat. Nyoe malam nyoe neuduek droeneuh malam nyoe lagée nyoe rupa, neuduek ayah-ayah di cong balée, teungku-teungku, droeneuh cong balée dan na ngiyup dan na nyang sampéng, pahala neubi lé Allah lagée ka lheueh neusumbayang 1000 boh rakaat. Mana teusumbayang teungku 1000 boh? Hana. Meusumbayang taraweh mantong nyang 20 le dawa ureuëng. Duek sumbayang taraweh nyang 20 le dawa ureuëng, nang 8, nang 20, nang 8, nang 20. Maka di geutanyoe tajak bak majlis taklim, tadeungoe syiar-syiar agama, tadeungoe naseuhat-naseuhat, nyan neubi pahala lé Allah Taala lagée ka lheueh tasumbayang 1000 boh rakaat. Maka bék bosan-bosan, kareuna geutanyoe hana tatujan pajan maté. Hana tatujan pajan tawoe bak Allah. Maka dikala geutanyoe tahadiri bak majlis taklim, insya Allah até geutanyoe akan teuntram, até geutanyoe akan leupie. Pakon? Dikala nyan geubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé geutanyoe nyang na-na keumudahan, nyang na-na harta, bék neukeubah harta. Harta akan menjadi rebutan. Maka neuinfak di jalan Allah. Keu droeneuh mi nyang ka neuwoe bak Allah, neuinfak keu ureuëng syiek neuh. Karena ureuëng syiek geutanyoe akan mendapatkan pahala nyang ka lheueh takahadiahkan lé geutanyoe. Na ayah teuh, infakkan di jalan Allah. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe peulaku beugeuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Deungon momentum geutanyoe peulahé, tapeurayeuk lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari geutanyoe tingkatkan keutakwaan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe masa aneuëk geutanyoe, apalagi nyoe masa takalon bak-bak beurita teungoh lalée deungon game-game chip. Chip nomino, game macam-macam. Nyan teungku-teungku ceuramah rata geupeugah, tieb-tieb ceuramah na geupeugah. Teutapi malam nyoe lôn beuoh lôn peugah ata nyan pakon. Karena MPU sendiri telah memutuskan haram permainan nyan. Apalagi tapeugah lé geutanyoe, hék tapeugah hana ideungoe, teutap imeu'en. Maka nyang hana pulsa, nyang hana pulsa neuboh pulsa neujeuet neumeu'en beubagah. Nyang hana péng, jinoe teujadi ceumeucue. Deumi jak bloe game nyan, deumi jak bloe ata nyan, jitem cue miet meulasa. Deumi jak bloe ata nyan, meucre antara lakoe ngon peurumoh. Jinoe lalée mandum ngon ata nyan. Jameun teuingat-teuingat lôn thon 2000, ureuëng disibukkan deungon ganja. Bahkan watée taceuramah-ceuramah jameun geupeugah, "Hai Teungku, gampông lôn Teungku ganja brat that." Nyan masalah ganja na peugah. Nyan thon 2000. Kemudian teujadi bak thon 2010, sabu-sabu. Nyan pih sabu-sabu luar biasa. Tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, teutap jipeubuet, karena ureuëng piep sabu-sabu han jak bak dakwah. Ureuëng piep ganja han jak bak dakwah. Tapeugah lé geutanyoe hana meudeungoe pih. Maka keupeue tapeugah thon 2020, laén lom. Ka lalée ngon game chip, nyang agam lalée ngon chip, nyang inong lalée ngon bungong. Mandum lalée jinoe, karena geubalah dendam. Pakon geubalah dendam, Teungku? Jameun kamoe-kamoe jameun lalée ngon batée, keunan teuingat. Lalée ngon batée giok, keunan teuingat. Batée giok, batée pura lom solar, lalée ngon Pertamax, lalée ngon Pertalite, macam tu. Kemudian geubalah, lalée ureuëng inong deungon bungong. Sehingga mubu keu lakoe hana mita gun geutanyoe. Akhé masa geupeulalée. Maka dikala Nabi Isra dan Mi'raj, dikala Nabi Isra dan Mi'raj, di teungoh-teungoh peurjalanan Nabi neukalon sidroe ureuëng tuha. Sidroe ureuëng cukup tuha ureuëng nyan. Tapi pakaian yang dipakai oleh orang tua tersebut sangat indah. Sehingga neutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, man hiya? Soe nyan?" Maka neupeugah lé Jibril, "Ya Muhammad, nyan tamsilan donya, Muhammad. Donya Muhammad ka tuha, Muhammad. Donya Muhammad ka tuha. Akan tetapi, perhiasan nyang na lam donya nyan luar biasa, Muhammad." Lagée takalon ureuëng tuha nyan, nyang keu tuha nyan, nyang keu duek nan umu donya. Tapi pakaian nyang geupakée lé ureuëng tuha nyan, itulah dunia, isi daripada dunia. Maka tanyoe ka lalée, gohlom awot jilbab nyoe ka jilbab peue laén. Gohlom awot tah nyoe ka na tah laén. Gohlom awot HP nyoe ka na HP laén. Macam-macam bervariasi disibukkan. Padahai Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusr." Demi masa, demi waktu, manusia dalam keadaan lalée. "Illalladzina amanu," kecuali ureuëng-ureuëng nyang meuiman kepada Allah. Maka lalée geutanyoe, abéh lalée, abéh lalée, macam dengan realita terjadi, sehingga geutanyoe tuwoe kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga meunyoe teukeudi geutanyoe nyoe masa dubnoe keujadian ka di geutanyoe, dub bak dakwah han geutem jak lé, bak peungajian han geutem jak lé. 20 thon ataupun 10 thon nyang akan datang, 2030, jeuet tak tanda, han item lé aneuk miet jak u dayah, han item lé aneuk miet jak u balée. Pakon? Geutanyoe ureuëng syik hana brat tamanage aneuk geutanyoe, hana göt tajaga aneuk geutanyoe, sehingga aneuk geutanyoe lalée 24 jeuem, lalée dengan bermacam-macam aktivitas, sehingga tuwoe kepada Allah. Donya semakin tua, hiasan semakin muda. Maka dikala Nabi Isra geukalon, seudeh that. Maka watée Nabi neukalon lagée nyan seudeh, sehingga neupeugah lé Nabi, "Umat lôn kiban?" "Umat gata, hai Muhammad, meunyoe teukeudi meuiman kepada Allah, mereka akan selamat dan mereka akan selamat, akan dimasukkan dalam surganya Allah. Dikala mereka sia-sia, mereka akan diletakkan oleh Allah, dicampakkan oleh Allah di dalam neraka Jahanam." Maka dengan momentum lahé Nabi, lé geutanyoe taikot peue nyang na bak Nabi. Kiban cara Teungku, Nabi mempunyai sifat, Nabi mempunyai akhlak yang luar biasa. Akhlak Nabi luar biasa, mi. Akhlak Nabi luar biasa, sehingga nyang gata-gata, nyang halôh-halôh mantong. Akhlak Nabi deungon peurumoh luar biasa. Maka lé geutanyoe lakoe-lakoe deungon peurumoh beugöt. Peurumoh geutanyoe hana wajéb tagun bu. Peurumoh geutanyoe hana wajéb seumeurah. Peurumoh geutanyoe hana wajéb adée bajée. Peurumoh geutanyoe hana wajéb seumanoe aneuk. Nyan mi. Dumpeue hana wajéb droen. Rhah bajée hana wajéb, bajée lakoe. Tagun bu keu lakoe hana wajéb. Peue teuma cit tugaih? Tugaih droen yaitu melayani suami. Meunyoe teukeudi hana neutagun bu, geukheun lé lakoe, hana katagun bu, Hana urusan lôn, jeuet kheun meunan, han desya geutanyoe. Cuma meunyoe teungoh dikheun lé lakoe geutanyoe, "Dek, keunoe jak siat. Hai mai, keunoe jak siat." Nyang pat hai teumot lôn bak ulée, geuyue puôb teumot, wajéb puôb. Man teungku na lakoe ngon geuyue puôb, hai meuseue na, wajéb puôb. Meunyoe hana tem nusyuz droeneuh. Teutapi meunyoe teukeudi masalah tagun bu, rhah bajée, peusieng eungkot hana wajéb droeneuh mi. Nyang malam nyoe lôn peugah, nyang teungoh bék na cok can meunan. Bék ka teuter kée keudéh lôn teh tu. Hai kupeuteupat masalah. Man pakon neutem ureueng inong, nyan, maka ureueng inong geupeuét akai lé Allah. Ureueng inong geupeuét akai lé Allah, keu kamoe agam geupeupanyang akai, nafsu teuga droeneuh. Hana patéh mi, droeneuh ét akai. Watée lam melahirkan takalon, melahirkan cukup susah, hék that. Watée tamelahirkan, mak, aduh, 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 hai mak oh, mak oh, hai kupeugah mak oh, sakét that-that. Tajak u sampéng tasah, kiban lom. Han lé teungku, han lé. Han lé geupeugah. Na dua goe minggu teuk geuduek barangkang katanya, "Oh mai, roh ku aneuk ku peuet inong mandum. Cukup hawa ku ngon agam saboh teuk nyan." Ka hawa geuh lom ngon agam. Bunoe han lé, maka geupeuét akai lé Allah Taala. Maka kamoe geupeupanyang akai, maka jeuet meukawen peuet. Geubi meukawen peuet, idroen han jeuet. Maka geubi ét akai lé Allah Taala, sehingga trok sidroe ureueng inong. Trok sidroe ureueng inong jak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn peureulée jihad lagée ureueng agam, peureulée mat-mat parang tiep kafé." Sehingga geukheun lé Rasulullah, "Hai ureueng inong, idroeneuh mantong na lakoe neuh, mantong woe urôh lakoe, pahala neubi lé Allah sadum deungon pahala syahid." Meutuléh di dalam kitab Durratun Nasikhin karangan Syekh Utsman, "Man ghasala libasin zaujah," hai droeneuh ureueng inong, sibarang gasoe nyang neurhah bajée lakoe neuh. Neurhah bajée lakoe neuh, watée neurhah bajée lakoe, dub sabon nyang kuboh bak na, bak sadub kuboh nyang na bak bajée nyan, dub nan pahala. Ghafarallah an dzunub, geupeuamphon desya geutanyoe. Wa rafa'a darajatiha, dan geuangkat deurajat ureueng inong nyan lé Allah. Deungon catatan bék meupék-pék. Na catatan jih, deungon catatan bék meupék-pék. Kadang cit lakoe geutanyoe keureuja, lakoe geutanyoe bak bengkel. Geusok lé uli nyan ka meupék-pék geutanyoe. Ka lheueh geupeugah bak geutanyoe, nyan sira tageusoe bajée. Sira tageusoe bajée ataupun sira taseumeurah, sira tasikat. Ka lheueh geupeugah bak geutanyoe. Cukôp han kupisok luweue nyoe, nyoe keu ibang ka meugeuratan, nyoe ka meuli seulendé. Nyan tameupék-pék nyan, dub nan tameupék-pék, dub nan desya teuh. Maka bék peugah-peugah, geusok aju, bahkan kheun bak lakoe, "Hai, eu! Neusok lom, beuleu lom teungoh boh? Aneuk le pahala." Jeuet. Hai mi, idroeneuh mi seandai jih neumé ié lakoe neuwoe hék keureuja, lakoe hék woe keureuja neucok ié saboh glah neujok, "Ho, bang, ampat ié." Watée neujok ié keu lakoe neuh, Blak geujok ié keu lakoe, geujieb lé lakoe droeneuh. Nyan neubi pahala lé Allah Taala keu droeneuh, geuangkat deurajat lé Allah Taala, geupeugét sibagai komandan bidadari. Nyan dub ié neubi, gohlom neubi bu. Meunyoe teukeudi neuboh bu, luar biasa. Maka lôn peugah Saidina Ali. Saidina Ali Fatimah, aneuk daripada Rasulullah. Saidina Ali watée geuwoe keureuja, watée geuwoe-woe Saidina Ali, Fatimah ka lheueh menyediakan 100 krek puréh. Nyan watée geuwoe Saidina Ali, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tamong. "Neujieb ié, Bang?" "Lôn jieb." Cok peuduek geumé keudeh. Sira geupajoh makanan, sira geupajoh makanan geukheun lé Fatimah. Nyoe basa geutanyoe, Bang, apabila meunyoe teukeudi bak neupajoh makanan meudapat keueueng kadang cit ataupun masam, Bang, hana paih seulera droeneuh, Bang, neucok puréh 100 krek nyoe neuseupot keu keudeh, Bang. Nyan Fatimah lé. Fatimah geujok puréh 100 krek bak Ali geuyue seupot droe apabila hana mangat kuah ataupun hana mangat meunu uroe nyan. Idroeneuh mi, na toh neucok puréh neujok? Ho neubi? Watée neumagun, na tom, meuseu watée ka lheueh neupeuduek ateueh meja, ateueh meja makan, na tom cok puréh neujok bak lakoe, "Ho, Bang, pat meunyo hana mangat neupoh ku, boh neupoh ku." Na tom neukheun. Boh pané nak kheun. Bahkan lakoe geutanyoe keudroe ka cok bu di likot. Ideh geuklok sidroe keu bu. Padahai nyan takzim geutanyoe guna. Meunan cit lé geutanyoe mi, lé geutanyoe mi, meunyoe teukeudi lakoe teuh hana paih, makna jih hana paih, garanti hana raseuki, bèk pèt-pèt. Ikhlas lillahi ta'ala, garanti bang geuwoe hana péng. Bang geu hana péng geutanyoe. Maka geutanyoe bèk sampai bèk cemburu sosial geutanyoe. Bèk taikot masa. Biarkan masa nyang ikot geutanyoe, bèk tanyoe ikot masa. Ka, ubé karu. Ureueng geutanyoe bèk sampai peungaruh deungon lingkungan. Biarkan lingkungan yang mempengaruhi kita. Bèk geutanyoe peungaruh, geutanyoe ikot masa. Biarkan masa nyang ikot geutanyoe. Ureueng sampéng rumoh geutanyoe ka geubloe TV. Geutanyoe hana suah ikot masa. Ladôm geutanyoe ka cemburu, iri, dengki. Watèe ka iri ka na dengki, watèe ka na dengki ka na khianat, beungèh teuh keu gob. Nyan watèe takalon di sampéng rumoh. Teuseupôt deungon tarôm-rôm brôh, kru, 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 tarôm brôh. Ban takalon ka tamong moto Chevrolet lam rumoh nyoe. Sreng, peutamong Chevrolet. Bèk eu leumari peuet boh pintoe Alga. Geuhôi aneuk. Ka ka jai lé. Putra mak, cit ka eu purai pu. Leumari mak, padub boh pintoe? Peuet mak. Ah, bak peuet boh pintoe sang-sang péng jilah that. Ka peugah péng gob hana jilah. Kira-kira mi meunyoe péng hana jilah, ibi dah gob. Meusti teukeudi péng beukah-beukah tajok, jilah, ibi dah gob. Mampu cit awai that tapeugah ata gob hana jilah. Nyan watèe nyan teuh geuwoe nyan ka geupuwoe moto. Moto Avanza Vios. Ban geukalon moto Avanza Vios, uma mubak-bak teuh. Langsong Bukét Rata. Langsong Bukét Rata, trok Bukét Rata, ka geuimpu. Ka lheueh geuimpu keunoe teuh that apa? Di iri, di dengki, di geugok. Ka trok keudeh geujak ka saweue. Sigoe minggu baru geujak saweue sampéng rumoh geutanyoe. Ban geukalon, "Uman sakét nyoe." "Nyoe sakét lôn, pajan ka sakét?" "Ka sigoe minggu ka." "Pakon inoe hat baru ka saweue?" "Boh pané, na droeneuh macik beurota. Lôn bloe moto Avanza Veloz. Man Avanza Veloz ka ubeut that hana paih lôn pi ramé lôn. Ka lôn bloe moto Pajero Sport." Watèe geudeungoe geubloe moto Pajero Sport, maté laju. Igob biasa mupok moto maté, nyoe di ureueng geutanyoe geudeungoe gob bloe moto maté. Bèk meunan geutanyoe. Bèk meunan, nyoe gampông nyoe hana. Di gampông nyoe kudan-dan ureueng. Di gampông nyoe hana. Inyoe taat-taat, saleh-saleh that nyoe. Saleh-saleh, saleha nyoe. Sidroe dua paléng-paléng. Paléng-paléng sidroe dua, lhèe peuet, dari kira ramé ti. Nyan tu, kan ka pasoe trok. Kan ka ilèe. Maka lé geutanyoe bersama, beuna tanyong geutanyoe. Jangan lingkungan mempengaruhi kita. Biarkan lingkungan yang mempengaruhi kita, jangan kita yang mempengaruhi lingkungan. Bah meunan keudeh masa. Ka hana lakoe geutanyoe, ka biasa meunan. Teudawo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, man bang, hana neupeue sapeue bang ya?" "Hana, hana raseuki." "Oh, hana peue bang, bah laén singoh, insya Allah hana raseuki geubri lé Allah." Nyan meunan geutanyoe nyang hék, puléh hék kamoe nyang hék. Nyoe ka watèe tawoe u rumoh cit ka na ju dupang keuieng, inoe, inoe, ha, inoe. Inoe, ha, inoe. Pane dua? Pane, di tanyoe agam ka lagèe apa tapeugah bunoe. Nyan iwoe lakoe, bèk meunan cara. Watèe lakoe geutanyoe woe jiôh-jiôh ataupun malam-malam husnuzan beugleh até teuh. Lakoe geutanyoe woe poh 2 malam. Plak até geuwoe lakoe geutanyoe jula malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Krap, dah buka pintu. Oleh dah buka pintu. "Oh, man abang kanoe, peue raék neuh?" Nyan neutanyong peue raék, meunyoe teukeudi neutanyong peue raék, seuleusai masalah, hana dawa. Nyoe pane. Na teudawo, poh 3 malam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Inoe hat neuwoe?" "Pane neuwoe?" "Bak tihim." "Tihim dah." "Oh, pane tihim, lampu taka na." "Pupuk keunan." "Pane bunoe pakat duek-duek inan jeuet kupi." "Kupi peue?" "Ah, kupi anu." Nyan keuneuk kai geureutak lé kayo ni. Balok na baca mati. Bude na lawan ni. Geutanyoe ngon ureueng inong talo, hai teumasuk lôn. Nyoe lôn, lôn woe malam, poh 3 malam meuramah ti. Kai peugah kèe gom cewek laén. Kan ka? Nyang peurumoh teungku lagèe nyan. Duek peurumoh teungku iri pakon? Karena hana percaya, hana saling percaya. Tapi watèe tatanyong, pane neuwoe? Lôn woe inan. Ka seuleusai masalah. Watée tapeugah pat neuwoe, di peudawa. Tapike ka seuleusai masalah, peudawa putôh. Padahai putôh dawa tapike ka. Padahai beupanyang aju-aju dawa. Nyan sampai singoh beungoh, meunan neuwoe, irong sinyoe, meunan neuwoe, neuwoe, hana tinggai ngon aneuk, irong carông cuma aneuk, aneuk mantong ka panyang aju-aju. Nyan geutanyoe akan durhaka kepada Allah. Dikala geutanyoe masam-masam muka ngon lakoe, meutuléh di dalam kitab Qabasul Min Nuril Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taéh ngon lakoe, tapeulikot lakoe. Taéh, tapeulikot lakoe, hana talakée idhin, nyan malaikat geulaknat sampai singoh beungoh geutanyoe. Sampai hana tabalek keu, kecuali na lakée idhin, "Bang, lôn jok keuneupot keudroe teungku." Nyang meucue meunan tapeugah, "Gét hana peue, hana meutajeuet keuhai." Nyoe ladôm hana meusapeue pih. Langsong jok ju meunan di kamoe ka, pane ka leleng HP ju. Padahai bék meunan, tanyakan. Dikala geutanyoe ingin hidup damai dalam keluarga, cinta kepada Allah, droeneuh mi taat kepada lakoe, taat kepada keluarga, taat kepada Allah. Droeneuh insya Allah akan geupeugét sebagai komandan bidadari. Droeneuh geupeugét komandan bidadari. Allah neupeugah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Baqarah, "Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, kullama ruziqu minha min thamarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahharah hum fiha khalidun." Ureuëng inong nyang taat keupada lakoe akan geupeugét azwajum mutahharah. Ureuëng inong nyang taat keupada lakoe geupeugét sebagai komandan bidadari, azwajum mutahharah, anti menstruasi ataupun mencret. Hana men trok udeb. Geutanyoe hana men trok udeb, hana jiret, hana meuteupeu bi. Dan droeneuh geupeugét sebagai komandan bidadari. Sireutôh droe bidadari, droeneuh komandan. Sireutôh droe bidadari, droeneuh komandan. Dikala geupeugét lagée nyan, bidadari meungadu keupada Allah, "Ya Allah, ilôn treb that ka dalam syeuruga, pakon jih neupeugét keu panglima meunyoe basa geutanyoe, jeuet peugét sebagai ratu?" Hai, beutateupeue, dia taat kepada suaminya, dia cinta kepada suaminya, ridha kepada suaminya, sehingga dia pantas dan layak menjadi komandan bidadari. Droeneuh mi komandan bidadari, sireutôh droe bidadari mi. Mandum na lagak bidadari teungku dalam kitab Furu' Masail ataupun dalam kitab Tanbihul Ghafilin neupeugah, dubna cantik bidadari, hana geupeugah cantik, dub ié babah bidadari dikala jiulée ataupun jirudah keudeh u laôt, nyan akan menjadi bau minyak kasturi, nyan dub ié babah gohlom geuneuh. Meunyoe geuntot, hana peugah. Meunyoe dikeudi geuntot, peue tapeugah mantong. Hai dub ié babah. Man ié babah droeneuh kiban, meuruwa maté bèe. Tapi bèk hireuen nyan akan geujadikan. Sehingga ureuëng inong jak lapor bak Rasulullah, dan geupeugah lagée nyan lé Rasulullah. Trok ureuëng inong nyang tuha-tuha jak lapor bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ék tamong lam syeuruga, ya Rasulullah?" Geukheun lé Rasulullah, "Han tamong droe lam syeuruga." Brat teuma até, pakon han tamong tinggai. Maka geupeugah lé Rasulullah, "Hai mi, mi basa geutanyoe, ureuëng inong nyang tuha-tuha hana lam syeuruga." Maka hana ureuëng inong nyang tuha, maka nyang tuha-tuha malam nyoe bèk na kira droe lam syeuruga teungoh meunan, hana. Man kiban cit teungku, droeneuh geupeugét cukup lagak batée nyoe. Droeneuh ureuëng inong geupeugét umu lagée umu Nabi Isa diangkat ke langit yang kedua, umu 20 thon meugeudhét barang. Ureuëng inong teungoh geupeugét lé Allah 20 thon. Suaranya bagaimana ya Ustaz, ya Teungku? Suaranya kiban? Suaranya bagaikan Nabi Daud alaihissalam. Air yang mengalir berhenti. Ié nyang ilée. Cicém-cicém nyang teungoh ipo, deungoe su Nabi Daud alaihissalam, teudong cicém rhot u yup, nyan ban su Nabi Daud. Su geutanyoe meuruwa plueng. Nyang teungoh ta-azan geutanyoe mandum plueng. Tapi su Nabi Daud alaihissalam, air yang sedang mengalir berhenti. Nyan ban lagak su Nabi Daud alaihissalam. Wajah geutanyoe kiban teungku, droeneuh wajah-wajah geutanyoe singoh neupeugét lagée wajah Siti Aisyah. Kiban teungku wajah Siti Aisyah? Ya Humaira, merah kemerahan. Mirah muka. Maka Rasulullah bak siuroe, Rasulullah bak siuroe neuéh ateueh leumueng Aisyah. Watée neuéh ateueh leumueng, neulambaikan tangan, neuhôi, "Ya Khadijah, ya Khadijah." Nyan neuéh ateueh leumong Aisyah. Mirah muka Aisyah. Maka trôk jaga geuh, "Ya Humaira." Arti "Ya Humaira", wahai merah kemerahan. Cemburu geuhôi Khadijah, meunan si mi meusti geukeudi lakoe droe. Cocok uroe meusti geukeudi teungoh geuéh, teungoh geuéh, roh meupeurubah rueng ataupun peurubah ulèe ateueh pha geutanyoe, ateueh pha geutanyoe geuhôi. Nan droe na Aminah, geuhôi kon Aminah. Oh, Dek Ti, eu. Nyang kira-kira ék beungèh na mi. Nyan lôn cok tulak neuglue. Nyan na hôi lam leumong kèe na éh. Bèk meunan, nyan Rasulullah meunan. Nyang maka geupeugah, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan." Geutanyong, "Ya Rasulullah, seudeh that até lôn, ya Rasulullah." "Pakon?" "Droeneuh neuéh ateueh leumong lôn, istri pertama droeneuh nyang neuhôi." "Oh, meunan, bèk salah duga ilèe. Bèk salah ilèe. Deungoe lôn peugah, bunoe dalam teungeut lôn, lôn kalon Khadijah teungoh melambaikan tangannya di pintu syurga. Aku bilang kepadanya, lôn peugah bak jih, 'Hai Khadijah, dada preh lôn,' nyoe basa geutanyoe." Sehingga geuceurita pakon hebat that Khadijah. Khadijah binti Khuwailid hartanya sepertiga daripada kota Mekah. Ubena harta-harta Khadijah abéh demi perjuangan Rasulullah, sehingga bak saboh malam neuwoe Rasulullah, Siti Khadijah menangis. Teungoh neuklik Siti Khadijah, geutanyong lé Rasulullah, "Khadijah, pakon gata mo?" "Kiban han lôn mo, ya Rasulullah, peu kheueh gara-gara ka abéh harta?" "Kon, ya Rasulullah." "Kiban cit?" "Kareuna ilôn hana lôn teupeu bi lé keu droeneuh, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, seandai jih droeneuh, ya Rasulullah, dalam peperangan memerlukan jeumbatan peureulèe tutue, maka neucoklah tuleueng rusok lôn neupeugöt keu tutue, supaya perjuangan untuk mensyiarkan agama Allah tertegak di dunia." Nyan Siti Khadijah neugalak. Trok bak tuleueng rueng geugeubi keu Rasulullah untuk tegak agama Islam. Khadijah geutanyoe apa pane? Nyan na ureueng tok-tok pintoe, ureueng mita seudeukah rumoh. "Alaikum." Geukheun bak aneuk, "Ai, gadôh kajai lé." Putra, si ka eu tho. Ijeungeuk lé aneuk geutanyoe ureueng mita seudeukah, "Mak." "Hai, kapeugah mak ngon ayah hana rumoh." Ijak aneuk miet, "Hai beu," aneuk miet barô 2 thôn ipeugah, "Ah, Teungku, geupeugah lé mak ngon ayah hana di rumoh." Nyang bangkriet geutanyoe. Geupeugah lé mak ngon ayah hana di rumoh. Kan ka beucot trok. Maka bak aneuk miet geupeugah. Maka geutanyoe kriet deungon Allah Subhanahu wa Taala 5.000 talakée péng, 5.000 untuk bak balée ataupun bak-bak nyan hana péng. Nyan meunyoe ureueng inong lakoe bloe pisang untuk Maulud Nabi nyan ka geudumpang keuieng. Na bloe pisang. Keupeue? Hai keu Maulud Nabi. Main keupeue saboh mu hari na bloe, kan dua boh isi mantong. Kan dah bloe yum saboh mu ju keu Rasulullah, sayang keu Rasulullah, untuk mengingat Rasulullah. Alah, idon kaya saboh manok meuseudeukah saboh leumo. Kaya saboh manok meuseudeukah saboh leumo. Nyan Khadijah jinoe. Man Khadijah gampông nyoe hana. Taat, taat that mandum. Kangkai lé. Maka lé geutanyoe mi cinta kepada Allah, ingat perjuangan Rasulullah, cinta akan suami, ingat perjuangan suami. Droeneuh nyang lakoe-lakoe, pat lakoe droeneuh? Ah, cuma lé na padub droe teuk, nyang pat yub pina. Nyang lakoe-lakoe, jangan jadikan istrimu sebagai budakmu. Bék tapeugöt peurumoh geutanyoe lagée babu. Walaupun sigoe-goe na geumé ié. Bék tapeugöt peurumoh geutanyoe lagée babu, makna jih kiban bék mandum tapeuleueh bak lakoe, bak peurumoh. Bahkan dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya dalam kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi rahimallahu taala, bahwasanya Rasulullah menganjurkan bak geutanyoe lakoe memberi kasih sayang yang lebih kepada istri. Geutanyoe beuleubeh kasih sayang keu lakoe, keu peurumoh. Peurumoh geutanyoe cukup hék. Beungoh peurumoh geutanyoe i magun. Beungoh peurumoh geutanyoe i magun, irah ék aneuk geutanyoe. Aneuk geutanyoe pih alhamdulillah na 10. Aneuk geutanyoe alhamdulillah geubri raseuki lé Allah 10. Hana ibadah dah laén, kana ibadah dah na. 10 aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe saboh lam geunapiet, geuteumé tagun bu peurumoh geutanyoe, geuteumé rhah pingan, geuteumé adée bajée, geuteumé gosok bajée, geuteumé peusaneut teumpat éh geutanyoe. Meunyoe geutanyoe meusiuroe han keumah. Irau kali itéh sigoe han keumah. 3 jeuem yue jaga sinyak han ék pike. Roh teubiet nyang kong-kong, karab kuikat jih. Karena Allah lôn peugah, han ék lôn pike, maka perjuangan istri luar biasa. Maka sigoe-goe droen ayah neucok mama neumie geutanyoe nyang beu manoe, neuyue manoe, neuyue jeuet mé-mé keudè sigoe-goe. Dalam 3 minggu sigoe, sibuleuen sigoe neumé peurumoh geutanyoe. Karena peurumoh geutanyoe han geujeuet peugah. Nyoe kon bela droen neumé. Peurumoh geutanyoe han geujeuet peugah, "Hai bang, neumé lôn u keudè sigoe bang, hawa kuat kalon bajèe barô. Hai bang, neumé hai uduek umu ka 70, pane tajeuet keu ilôn." Hai ju bang peue teuma lakoe droe teuh. Nyan geutanyoe watèe ka tahe nyan, tapeugah bak lakoe teuh. Han tajeuet peugah, geutanyoe lakoe beuna peurhatian. Mé peurumoh sigoe-goe jamén pajoh bakso. Oh teungku hana Honda teuh, ngai tangen ka cu. Ngai tangen jiweng keureuk, nyan sira mé tangen tapeugah seujarah jameun, na teuingat kah dek? Na teuingat gata jameun putra? Na teuingat keu jameun watèe rubah lam blang geutanyoe ikah meucom ék leumo, na teuingat kah? Nyan taceurita inan mandum akan leungan kasih sayang geutanyoe. Nyoe peurumoh geutanyoe mulai beungoh, peurumoh geutanyoe i rumoh, sampoe 3 buleuen meuteupeubiet tan, bèk meunan, bèk ilanya-ilanya peurumoh. Mé sigoe-goe u keudè, bloe jindo, 3 minggu sigoe, jih seunang até. Watèe ka seunang até, ikhlas jipeubuet geutanyoe. Meunyoe seandai jih peurumoh geutanyoe hana sayang geutanyoe, watèe tagong bu, piodan iboh lam bu, hana debu. Tapi peurumoh geutanyoe memiliki kasih sayang, cinta yang luar biasa. Maka nyang lakoe-lakoe, mé sigoe-goe, bèk watèe muda tamé, watèe tuha mé aju. Nyang hana lé lakoe, nyan ureueng peugah. Nyang hana lé lakoe teungku, nyang hana lé lakoe na aneuk, yue mé bak aneuk. Bèk sewa lakoe. Bèk sewa lakoe. Ya, maka mé, karena apa kon? Nyang meunan geuanjurkan lé Rasulullah. Meunan cit lé geutanyoe, beuna kata qaulan syadida, beuna tapeugah haba nyang gét-gét, tutur bahasa nyang lemah lembut. Pakon? Karena di kala nyan geutanyoe na aneuk geutanyoe. Meunyoe teukeudi tanda rumoh nyang na seumayang, meunyoe teukeudi na tanda keuluwarga nyan na geuseumayang, tanda aju bak lakoe. Lakoe geutanyoe na seumayang di rumoh, nyan pasti rumoh nyan lagak. Meunyoe rumoh na seumayang, aneuk geutanyoe akan jiikot. Nyang ubit-ubit, nyang mantong ubit aneuk geutanyoe mantong 2 thon nyan ipeugöt lagèe geutanyoe peugöt. Geutanyoe taseumayang, tatueng seumayang, taseumayang di rumoh beurjamaah ngon lakoe. Lakoe ikeue, peurumoh ilikot. Meujan-jan kadang teuh imum hanjeuet geutanyoe. Imum di gampông. Bèk imum gampông, imum lam keuluwarga ilèe. Tapeugah bak peurumoh teuh, meulayeue singoh peugah, "Hai dek, tueng seumayang laju, dan seumayang beurjamaah sigoe." Maghrib datang, dan seumayang geutanyoe, datang geutanyoe. Ka siap, galom, hana preh lé mantong bak mon nyoe. Bèk treb that nyoe ka jak watèe maghrib. Gèt. Ka lheueh pakai meukeunah ka siap, ka siap. Dua teuh tanyoe inoe, mak namiet likot aneuk geutanyoe mantong ubit-ubit. Mantong ubit-ubit aneuk geutanyoe mantong 2 thon. Ditiru. Watèe geutanyoe teungoh seumayang, Allahu Akbar. Di mak namiet lé. Ureueng inong likot. Di aneuk geutanyoe, Allahu Akbar. Nyang ikeu tanyoe ibuta. Allahu Akbar. Watèe tanyoe rukuk, aneuk geutanyoe pih rukuk. Watèe keu rukuk aneuk geutanyoe, "Sami Allahu liman hamidah," jipeugah, "Allahu liman hamidah." Dada lé geutanyoe. Iturot. Watèe nyan, watèe rukuk, "Allahu Akbar," aneuk geutanyoe pih rukuk. Watèe rukuk aneuk geutanyoe, teurông di ék. Nyan teuingat lé teungku, teuingat ayah, nyoe kiban cara kubeudôh, nyoe kuubah kamoe khutubah haji, nyoe kiban alah kunut sabe-sabe. Geupike geuh nyan ka malam Lailatul Qadar. Hana beudôh-beudôh, peuraya aneuk. Maka diikot, meunyoe teukeudi rumoh nyan na seumayang, aneuk-aneuk ikot seumayang, walaupun mantong ubit. Inan keuh tapeurunoe aneuk, minal mahdi ilal lahdi, dari ayunan sampai liang lahat tapeurunoe aneuk. Neupeurati keuh. Meunyoe teukeudi aneuk artis, otomatis ayah artis, aneuk artis. Ayah tukang sulap-sulap, Kuya Ali, na dong meurumpok dah. Ngon Kuya Ali. Ngon kuya-kuya, na dong meurumpok. Ngon kuya-kuya tukang somlap, aneuk jeuet tukang somlap. Pasha Ungu, na teuingat Pasha Ungu? Pasha Ungu, aneuk jeuet keu artis. Jih meunan jih kiban ma, kiban yah meunan aneuk. Maka meunyoe teukeudi aneuk artis, teutap ayah artis, ma artis. Maka artis-artis han item ngon geutanyoe meunyoe talamar han item. Ilôn ka lheueh kulamar Ayu Ting Ting yue awak. Han item geutanyoe pane buet uroe lam blang. Maka artis meukawen jih neukalon, artis meukawen sabe artis. Nyan memang geupeugah lé Allah Taala, artis meukawen sabe-sabe artis. Peureuté ureuëng kaya geumeukawen sabe kaya-kaya. Peureuté guru geumeukawen ngon ibu guru. Peureuté-peureuté anggota dewan, ya, ngon ibu anggota dewan lah. Peureuté-peureuté ureuëng-ureuëng tulak becak, ya, tulak becak pun. Man peureuté-peureuté ureuëng teumula, nyang keu sabe-sabe ureuëng teumula, lakoe tukang mé moto meu, nyang teumula likot. Ci neukalon keuh, meunyoe teukeudi toke meu, toke meu, toke meukat meu, geumeukawen mungken ngon toke-toke, ngon umi-umi, ngon toke-toke nyang meukat ija, ngon antu-antu ija. Meunyoe teukeudi nyang meukat Honda, nyang peureuté-peureuté nyang meukat-meukat bak-bak kaki limong lah. Ma meunyoe teukeudi nyang meukat rumpun, sabe-sabe nyang meukat rumpun, sabe-sabe awoh teuh. Geutanyoe sabe-sabe awoh teuh. Maka meunan geupeugah lé Allah Taala. Neukalon polisi meukawen ngon doktor, teuntra meukawen ngon ibu guru. Maka meunan neupeugah lé Allah realita keuhidupan geutanyoe. Maka watée realita keuhidupan geutanyoe, maka saboh geupeugah lé Allah, syukur akan nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé geutanyoe mi beuseuring-seuring taklik, tameulakée bak Allah. Maka ié mata nyang taklik nyan geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai peunyaman bagi geutanyoe, sebagai peunolong singoh. Karena ié nyang paleng mulia lam donya nyoe peuet macam mi. Nyang peurtama yaitu ié nyang na jiteubiet bak jaroe Rasulullah. Dikala prang hana ié watée nyan jiteubiet sigoe tok bak jaroe Rasulullah. Nyang keudua ié nyang paleng mulia yaitu ié nyang na bak mon Zamzam. Ié mon Zamzam ié nyang paleng mulia. Nyang keulhée ié nyang paleng mulia yaitu ié nyang jiteubiet bak aki Nabi, yaitu Nabi Ismail alaihissalam. Nyang keupeuet ié nyang paleng mulia yaitu ié mata umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ié mata umat Nabi Muhammad. Ié mata geutanyoe cukup mulia. Cuma ié mata nyan susah iteubiet. Geutanyoe meunyoe taingat keu maksiet teukhém, deukon teuklik. Meunyoe taduek tapeulé lampu memang taklik, hai memang teungku hai tem klik, teungku neuboh balsam inoe. Neuboh balsam ataupun Fresh Care keunan neuboh inoe, neuklik, jeuet pura-pura klik keu Allah. Taklik geutanyoe, ya Allah. Hai tem siteubiet, ubit nyan nyoe watée dapet mata kon teuklik, teukhém tu. Watée taduek tapeulé lampu, plét tapeulé lampu, nyan kon teuklik di teukhém tu, beda ya ada ke. Wah, ha, ha, ha. Geutanyoe ngon lé peurumoh, hai bang keupeue neukhém, oh, brat ingat ku watée nyan. Cukup ingat pakon, barô that ingat that watée kucue manok teungku imum meusakot bak pageue. Ingat geuh watée geucue manok teungku imum meusakot bak pageue. Nah, di geutanyoe, maksiet ingat di teukhém. Maka hai meunyoe meunan taklik. Memang yue klik lagée geutanyoe ureuëng inong klik, tameungadu bak Allah, "Ya Allah." Taklik. Tameungadu bak Allah, "Ya Allah, lôn ya Allah. Kok susah udeb lôn ya Allah. Lakoe lôn ya Allah, hana peugah ya Allah. Watée kuyue seumayang, hana tem seumayang ya Allah. Watée kupugoe gobnyan lôn rajin lam lagée peue-peue ya Allah. Ya Allah, aneuk lôn ya Allah. Cukup keutat-keutat isut lôn ya Allah, cukup brat desya. Teuingat ku lôn, lôn jameun lagée jih ya Allah. Ya Allah, aneuk lôn ya Allah, hantom itôb ulée ya Allah. Oh, idiri bonding. Ya Allah. Teuingat ya Allah, dosa ku lôn ya Allah. Ya Allah. Ayah tuan lôn ya Allah, cukup gét akai ya Allah. Cukup brat gét akai ya Allah. Takuyue bloe meurangkapeue geutem ayah tuan ku bak lakoe ku meusapeue geutem ya Allah. Keuteudeh that lôn ya Allah. Meunyoe kuteupeue lagée nyan ya Allah, ka ngon aneuk ku ngon gobnyan ya Allah. Ya Allah. Tapi ya Allah, mak tuan lôn cukup gét akai ku mak tuan lôn ya Allah. Asai trok nyan sampai geuyue ôk putéh gobnyan bak lôn. Taklik tameungadu bak Allah. Prap rhot ié mata nyan, watée rhot ié mata nyan geutampung lé malaikat. Ho geumé ié mata nyan, ié mata nyang taklik nyan geucok. Ho geucok? Watée geutanyoe tamong lam neuraka, tamong lam neuraka geuplè ié nyan, ié mata jeuet saksi, geuplè até tanyoe, geuplè bak ulée leupie bak até, geuplè bak ulée leupie bak até sampai trok u aki, itheun meusigoe minggu. Uman teungku sigoe minggu, teungku beuseuréng neuklik. Sigoe minggu di akhirat, siuroe di akhirat, siribée thon umu donya. Ladôm ureueng inong na sigeuklik kon nyan bah. Lakoe paléh. Malam uroe raya méuh kée geujok gak inong laén geumé. Nyan ie mata nyan iteubiet cit. Ie mata nyan iteubiet watée tamong lam neuraka, peureuseh lagée keupeulée peurtama watée teuh. Apui-apui laén ijak bak geutanyoe. Maka ie mata nyan susah. Maka usahakan tagli tapeugah bak Allah, tangadu nasib bak Allah. Nabiullah Adam alaihissalam geutawasul deungon nan Nabi nyang meutuléh di dalam kitab Yajibu An Tusliha karangan Syekh Malik Al-Hasan Al-Maliki, gurée daripada Abuya Muda Wali. Watée Allah Taala neupeugah bak Nabi Adam, "Adam, bék tapeutoe bak kayée nyan, wala taqraba hazihi syajarata," sehingga geupajoh deungon idin Allah, seubab musabab neupeugét donya lé Allah Taala. Maka neupajoh. Maka di kala nyan, sabe meuploh-ploh thon, meuploh-ploh thon, meureutoh-reutoh thon Nabiullah Adam sabe geukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, oh Tuhan lôn, zalamna, kamoe ka meudalém ateueh droe kamoe. Wa illam taghfir lana, seandai Droen hana neupeuamphon dosa lôn, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sunggoh lôn teumasok ureuëng nyang rugoe. Nabi nyang na lam pruet eungkôt, sabe jih geumeudoá bak Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Geutanyoe merasa menyesal, geutanyoe merasa bersalah di hadapan Allah. Itulah orang yang paling mulia. Mengaku droe salah. Tanyoe tameungaku droe salah. Meunyoe teukeudi ka tameungaku droe salah, ka seuleusai masalah. Ka seuleusai masalah. Ladôm peurumoh mupék-pék. Watée mupék-pék lakoe agak ngeut sangén. Meusti teukeudi lakoe ngon carông béreh, nyoe lakoe ngeut sangén, pék-pék bunoe. Idroeneuh nyoe hat dua. Padahai neumeukawen ngon kèe. Nyang odem dawa. Padahai meunyoe meukawen ngon kèe meusapeue neutan. Mubajèe neutan. Honda, Honda lôn. Rumoh, rumoh lôn. Moto, moto lôn. Neumeukawen ngon lôn meusapeue tan. Teuôt lé lakoe nyang keuh lôn meukawen ngon kah meusapeue tan. Tapi meunyoe lakoe carông, ka ipeugah haba, meupék-pék baju ureueng inong, ureueng inong cit hobi meupék-pék. Pakon? Karena ureueng inong hék lagèe haba tapeugah bunoe, cukup hék kan? Meupék-pék meunyoe moto talông, Honda talông, dumpeue talông, ka hék geupeugah, biôk dah takheun lé tanyoe. Beutôi, mandum mata gata. Lôn tanyong sipeue bak gata, man gata soe po? Soe po? Gata soe po? Ata droen, engkeu ata lôn, dub ata kah, ata lôn, apalagi harta kah, boyak tamong, tamong ayo. Nyang meunyoe teukeudi saban-saban dawa, han seuleusai masalah. Ladôm trok bak bukée, trok bak jak bak teungku imum. Cit ka lheueh kupeugah, hana kudeungoe. Nyan lakoe meu, jak, jak bak teungku imum. Boyak, jak, jak krong jak. Poh 3 malam jak bak teungku imum. Assalamualaikum. Di teungku imum deungon na keureuja. Hai, ka nanti teungoh geumeukée, teungoh geubaca Quran. Teungoh geukeureuja, hai poh 3 malam tajak. Teungku Imum. Pakon? Nyoe. Ka lheueh peugah jih sabe keu lôn barang gabu. Bak ma lôn bak bah jih sabe. Eh, ma droeneuh. Jak kheun keu lôn barang gabu. Bèk na peugah nyan. Kheun Teungku Imum, bèk peugah. Ya, droeneuh salah Teungku Imum. Ka Teungku Imum. Padahai Teungku Imum hana geuteupeue-teupeue. Sampai han seuleusai masalah. Bèk meunan, mengaku diri bersalah. Watèe ka hék meupék-pék peurumoh geutanyoe, ka hék meupék-pék bikheun, "Beutôi deh, lôn nyang salah. Memang beutôi, lôn nyang salah. Lôn lakèe meu'ah, lôn nyang salah." Nyan meunan takheun, "Angkeuh singoh bèk lôn ulang lé." Seuleusai masalah. Meunan cit droeneuh mi, lakoe droeneuh karang cit. Lagèe malek mawöt watèe woe rumoh. Kadang cit lakoe droe lagèe malek mawöt, geureutak saja. Nyan Honda, Honda raya, raya su. Honda, Honda Pro, musém, musém tentu. Wong, wong, wong. Tit, tit. Hana tabuka, krum ju. Honda, Honda tiga lam kama. Nyan watèe Honda, Honda lam kama nyan ka mulai geuh nyan. Kheun mantong biôh. Bang, memang lôn nyang salah. Bang, memang lôn nyang salah. Nyan leumoh ureueng agam. Peulom tatem geusuek bak ulèe. Nyoe kupeugah sipeue razia baroe. Hai ulèe nyoe bèk ulèe laén, nyan, neueu. Hai maksud jih ulèe teuôt, that hék tapeugah. Meusapeue hana tapeugah gampông nyoe, bro. Kangkai lé. Maka saling-saling geutanyoe hargai. Suami menghargai istri, istri menghargai suami. Insya Allah akan lagak. Maka lé geutanyoe merasa menyesal, merasa geutanyoe bersalah. Insya Allah sama-sama. Droeneuh salah, lôn salah. Sama-sama ka seuleusai masalah. Meunyoe teukeudi sama-sama peutheun bangkeung bak likot, Nyan han keumah lé geutanyoe. Maka lé geutanyoe beusama tapeubuet peue nyang peurintah lé Allah, talarang nyang, tapeujiôh nyang geularang lé Allah. Kareuna neupeugét lé lam donya nyoe, meutuléh lam kitab Majlis Susani, geusyarah daripada Matan Arba'in Imam Nawawi. Ureuëng nyoe, ureuëng lam donya neupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng inong. Ureuëng inong, deungoe lôn peugah, ho roh droeneuh. Ureuëng inong taat keupada Allah. Ureuëng inong taat, lakoe hana taat. Soe nyan? Fir'aun. Kadang di lam rumoh tanyoe, tanyoe taat keupada Allah, lakoe geutanyoe hana taat, nyan Fir'aun. Pi bèk neutunyok lam mata, Fir'aun. Habéh. Keumudian na lam keuluwarga, na lam donya nyoe geupeugah lakoe göt akai, peurumoh göt akai. Soe? Nabiullah Ibrahim göt that. Mandua göt. Peurumoh göt, lakoe göt. Nyang keudua, nyang keulhèe, lam donya nyoe na geupeugah lé Allah, lakoe brok, peurumoh pih brok. Lakoe pih brok akai, peurumoh pih meutreue brok akai. Soe teungku? Abu Lahab. Abu Lahab, Abu Lahab ngon peurumoh geuh kok brok akai. Hai, deungoe lôn peugah. Dikeue rumoh Rasulullah, rumoh Rasulullah, that ingat lôn watèe nyan. Ikeue rumoh Rasulullah geupeugöt lagèe bak kurma ikeue rumoh. Abah pintoe meunoe, agak teunuek baju, kana rumoh-rumoh Aceh kon watèe tadeumong kon nuek, kon lagèe rumoh jinoe watèe tadeumong tuak teungoh watèe. Rumoh jameun miyueb watèe tadeumong teungku, ngon cara menghormati. Maka rumoh Rasulullah ikeue na lagèe pintoe meunoe jeuneurop meunan. Abu Lahab han geulôk meunan, geucingklak geugrôp, kruap geugrôp. Nyan ban geutiyeub Rasulullah ngon apui. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab. Tiyeub Rasulullah ngon peurumoh keureuja sama. Nyan pih hék lam keuluwarga geutanyoe na, lakoe brok akai, peurumoh pih brok. Watèe lakoe beungèh keu aneuk, seupôt aneuk, puam tampa, kok beutat kah, tajok mai geutrok. Hana geupeublah. Padahai nyang dianjurkan sidroe nyang apui beuna ie. Beuna ie, tanyoe nyang beungèh beuna ureueng peureudam. Nyang keulhèe na, yaitu lakoe göt akai, peurumoh hana göt akai. Soe? Nabi Allah Nuh alaihi salam. Ladôm na cit lam keuluwarga meunan, geutanyoe nyang agam göt akai, peurumoh geutanyoe lagèe nini pelet ureueng. Ladôm lam rumoh tangga, geutanyoe nyang göt akai, lakoe geutanyoe lagèe Fir'aun. Kiban Fir'aun? Fir'aun hantom peureunah sakét. Fir'aun seulama udép hantom peureunah sakét meusigoe, maka beurani meungaku dirinya sebagai Tuhan. Bak siuroe Fir'aun, Fir'aun na janggot. Janggot Fir'aun panyang, cukôp lagak janggot Fir'aun. Kon lagèe janggot awak lawét nyoe. Janggot Fir'aun cukôp lagak. Fir'aun geucok aneuk, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Watèe Nabi Musa alaihissalam lam ayôn, meubasa geutanyoe. Fir'aun sigohlom beurangkat keureuja, meubasa geutanyoe, gohlom jak meeting barang gaho, sigohlom geukalon Nabi Allah Musa. Hana seunang até gohlom, lagèe geutanyoe kana. Watèe tajak keureuja ataupun nyang hana talom takalon aneuk teuh han seunang até teuh. Até gohlom idada lé aneuk teuh, "Dada mama, dada nak, muah." Sigohlom meunan geutanyoe hana seunang dilom. Fir'aun pih meunan. Sigohlom geukalon Nabi Allah Musa alaihissalam lam ayôn, hana teunang geuh. Maka bak watèe nyan geukalon di Nabi Musa. Watèe geukalon Nabi Musa alaihissalam, di Nabi Musa deungon idhin Allah Taala, janggot Fir'aun meuhapit-hapit bak muka Nabi Musa, meugeurinta ateueh, puam meugeurinta. Meukrip, geukrip Fir'aun. Nyan basa geutanyoe, geulet ma geutrek janggot kèe. Kok kureueng aja nyoe aneuk, peue aneuk lagèe nyoe, kok brok akai. Algojo, cok peudeueng. Nyan akai Fir'aun lôn peugah. Geucok peudeueng, geuteubiet Hasia. "Hai bang, pakon droen beungoh-beungoh beungèh?" "Peue han beungèh, hai, nyak lam ayôn nyoe. Kok brok akai, tarek janggot lôn cukôp brat sakét." Nyoe koh takue nyan. Aneuk miet. Memang jih aneuk miet, tapi akai lagèe akai yah aneuk miet. Memang jih aneuk miet. "Hai bang, meunyoe han neupatéh na Hasia tukang peureudam, lôn peugah tukang peureudam. Hai bang, hai bang Un, neudeungoe lé. Nyoe aneuk nyoe kon mantong ubit. Nyoe mantong ubit aneuk nyoe. Pane iteuoh jih. Maka cok aneuk nyan, peuduek lam tabeusi ataupun lam tabak, saboh méuh dan saboh apui." Maka deungon izin Allah Taala, geujak geupeutreun Nabi Musa, geu-eu Nabi Musa, geuneuk cok méuh, geuneuk cok méuh. Deungon izin Allah hana jadeh geucok méuh, tapi geucok apui, geumuek lam babah. Watée geumuek lam babah Nabi Musa, geukrieb Nabi Musa, geuklik Nabi Musa, barô Fir'aun teupeue bahwa saji nyan aneuëk miet. Meunyoe ureuëng rayeuk, méuh geucok, han cok apui. Berarti nyan beutôi aneuëk miet. Timbul peurtanyaan, pakon watée geutarek janggot Nabi Musa, watée geutarek janggot Fir'aun lé Nabi Musa, jeuet geutarek. Sedangkan nyan mantong aneuëk miet. Padahai nyan adalah geubri pahala sunah lé Allah. Tarek janggot ureuëng peubuet maksiat sunah padahai huköm jih. Nyan maka meunyoe teukeudi na ureuëng peugah mulod han jeuet. Mulod han jeuet, beuet bak kubu han jeuet, taleukin manyét han jeuet, nyan bak janggot nyan beuteuga neumintu. Bak janggot nyan adak jih neumintu peue-peue neutarek beumeurintah. Nyan janggot ureuëng peubuet maksiat, pahala neubri lé Allah. Man pakon Nabi Musa geumuek apui geukrieb? Karena dalam sejarah mencatat, pernah sekali Nabi Musa alaihissalam mengatakan ayah kepada Fir'aun. Maka akai Fir'aun meunan, cukup brok akai, hana paih-paih ulée, ikoh takue mandum Fir'aun. Hana paih ulée, sipak mandum. Maka lam keuluwarga na lagée nyan geutanyoe. Maka meunyoe teukeudi meunan, beuna tapeugét peurubahan lé geutanyoe. Karena pakon? Ureuëng agam lôn peugah, ureuëng agam, trik ureuëng agam, dikala malam teungoh geuéh, teungoh malam teungoh geuéh ngon droen, maka peugah haba ngon ureuëng agam. Insya Allah, ureuëng agam meunyoe teukeudi teungoh peugah haba lemah lembut teungoh-teungoh malam, insya Allah akan itamong ata nyan. Bék teungoh hék nak peugah. Nyoe di lakoe tanyoe baru woe keureuja peurontok, tapeugah marang kapeue geutanyoe nyan ngon ilham ata kue dikeupeuduek. Maka watée aman, watée teuntram, insya Allah akan geudeungoe haba geutanyoe. Ya, nyoe jeuem ka jiteunyok poh 12 bagian, bagian peue nyoe? Bagian barat. Kiban mi mantong ék neudeungoe? Mantong ék neudeungoe? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka lé geutanyoe udeb ateueh rueng bumoe Allah Subhanahu wa Taala deungon standar, deungon keilmuan geutanyoe, maka sebagaimana Pak Geuchik peugah bunoe, bahwasanya meunyoe peureulée udeb inoe lam donya, fa alaihi bil ilmi, meunyoe peureulée akhirat, fa alaihi bil ilmi, dan meunyoe teukeudi peureulée dua-duanya juga dengan ilmu. Maka beuna iéleumé geutanyoe dalam udeb. Maka meunyoe teukeudi na iéleumé geutanyoe udeb, insya Allah geutanyoe akan menjadi teuntram, aman. Man peureulée iéleumé, peureulée? Peureulée iéleumé cukup brat, peureulée iéleumé. Maka lam gampông, lam gampông nyang geuchik, tugas geuchik, lam gampông nyan watée na acara-acara, peugöt perlombaan azan keu aneuk muda di gampông. Nyoe ladôm meuazan han jeuet. Ya, han jeuet azan aneuk muda lawét nyoe, han jeuet azan. Ipike mangat buet azan, ijak bak meuseujid, Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Padahai Allahu Akbar, ikheun Allahu Ta'ala. Na pernah aneuk muda ikamat, "Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah." Pai teumé. Maka lam gampông beuna lomba-lomba azan. Lam gampông. Kemudian lam gampông lé geutanyoe, lam gampông geutanyoe beuna lomba-lomba, yaitu lomba tazyin manyét. Bék sampai maté geutanyoe imé bak dusmir. Beuna tazyin manyét. Beuteuoh pakriban cara seumayang manyét. Mi, meunyoe teukeudi meuninggai ureuëng agam, Allahummaghfir. Fir lahu. Meunyoe meuninggai ureuëng inong, meunyoe meuninggai bencong, lahé. Lahé. Allahummaghfir lahé. Warham hé. Wa'afi wa'fu an hé. Geuteuôt lé malaikat nyang kheun nyan leubeh lahé. Meunyoe teukeudi ureuëng agam, Allahummaghfir lahu. Meunyoe ureuëng inong, Allahummaghfir lahu. Meunyoe teukeudi meuninggai bencong, teutap hu geubakée. Karena pakon ar-rijal qawwamuna 'alan nisa, teutap ureuëng agam bakée. Dah hana rukuk. Meunyoe teukeudi hana tadong, rot tarukuk, hantom meutajak pih. Watée Allahu Akbar. Geupike Allahu Akbar, geuteupeue plak rukuk, beudah jilong. Karena hantom ikalon, ci neukalon bak video, na video saboh yaitu tentang covid corona, ureuëng nyang teumanoe jeunazah dan nyang teumanoe jeunazah, irukuk seumayang. Maka beutateu'oh taziet manyét, beutateu'oh. Keumudian beuna lom lomba-lomba azan, beuna lomba-lomba meuseulaweuet, lomba-lomba dalail khairat, beuna lomba-lomba lam gampông geutanyoe. Supaya pakon? Beujeuet geutanyoe taazan mantong. Bék sampai geutanyoe hai mi. Bék sampai geutanyoe mi watée lahé aneuëk teuh tuwah tatok-tok pintoe rumoh Teungku Imum di azan aneuëk geutanyoe. Droeneuh mi jeuet neuazan hana peue, hana tuwah preh lakoe. Cok ju aneuëk jeuet azan hana peue. Bah lahé aneuëk i rumoh meuteurôh agam. Azan ju, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bék rayeuk that azan. Bak aneuëk miet barô lahé, beureutoh punyueng-punyueng i. Ladôm hantom meuazan, pi gak teh bak aneuëk geujok ju can. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beureutoh punyueng i. Pakon? Karena hana lagée nyan cara. Hana tateu'oh peurai bu-bu. Nyang geubaca inna anzalna, beuna tateu'oh mandum. Lagée-lagée seumayang beuna tateu'oh. Tabaca Al-Quran penting, lomba-lomba Al-Quran penting. Dalam Al-Quran penting. Contoh lagée seumayang taraweh mi. Seumayang taraweh kon sering qul huwallahu hu ahad. Lagée geupeurunoe lé Nek Syah jameun. Kutubu Jadén geukheun keunan. Kata badaja. Maté ba beumeubeuk. Maté dai beumeudeuk. Maté ka beumeukeuk. Maka meunyoe teukeudi maté ba beumeubeuk, kutubu Jadén. Kata badaja. Maté ka beumeukeuk, maté ba beumeubeuk. Ulul albab. Beumeubeuk. Maté dai beumeudeuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Beumeudeuk. Oh, Teungku mangat that meunyoe deuk, hantom geudong, gadong jih mu. Geupeugah lé Teungku beuklam, yue kheun deuk. Allahu Akbar. Kali baca Al-Fatihah baru. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Kon meunan cara. Han geubi putôh. Han geubi putôh. Maka beuhati-hati lam seumayang geutanyoe, tapeubuet ibadah geutanyoe. Bak usalli mantong. Usalli takheun sad ngon sin beda. Usalli fardhal maghribi, saja lôn seumayang maghrib. Meunyoe takheun deungon usalli, saja lôn goyang. Usalli fardhal maghribi, saja lôn goyang lhée rakaat. Teungku Imum hana geugoyang. Ka tagoyang sidroe. Alhamdulillah cukup paloe meuhana. La yasihu shalah illa bil Fatihah. Han sah seumayang apabila hana tabaca Al-Fatihah. Makna hana baca Al-Fatihah hana roh. Pada baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, siratun, sad, ihdinas sirata, siratun artinya jalan. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neubi jalan keu lôn jalan nyang teupat. Ihdinas siratal mustaqim. Takheun ngon sin laén makna. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neubi bieng keu lôn bieng nyang teupat. Siratun arti jih keupiti. Bieng. Maka bak takheun ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, neubi keu lôn bieng nyang teupat, hana nyang teupat mandum cikok. Salah. Ka hanjeuet lagée nyan. Maka beujeuet baca Al-Quran, beujeuet geutanyoe. Maka lam gampông beuna lomba. Ladôm u Yasin hana, ladôm ureuëng geuklih keudeh mak geumeuninggai. Geukheun lé ureuëng gampông, "Hai bék taklih, hai manyét, nyoe kacok Quran ka beuet." Bismillahirrahmanirrahim. Cukôp na geuh Yasin. Yasin wal Qur'anil Karim, innaka laminal mursalin, ala siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lam Yasin na amin. Meuladôm meuhi jeuet, meunyoe han jeuet cok Quran baca, bék meucukôp jeuet apai. Ladôm na si imum rayeuk su. Subhana rabbiyal, sami'allahu liman hamidah. Geurayeuk su bacut. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Ka amin lom inan. Padahai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Maka beuhati-hati nyan. Lagée takheun, "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn, "wajburni," dan neutempée panyang basoe. Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ladôm kon meunan kheun, "Rabbighfirli warhamni wajburni," dubur geukheun. Dubur arti jih punggong. Wajburni, Rabbighfirli, neupeuampôn desya lôn, warhamni, neugaséh keu lôn, wajburni, neubi punggong saboh teuk. Wajburni, peureulèe wajburni, wajburni, tapeuduek lé geutanyoe. Geukheun lé malaikat punggong nyang kana ho kamé. Maka bèk meunan. Maka mulia that geutanyoe. Maka lahé Nabi cukup mulia. Beu teuk, Nabi Muhammad cukup ikhlas lillahi ta'ala. Nabi Muhammad ikhlas karena Allah Ta'ala. Saking ikhlasnya malaikat, malaikat Malik Maut watèe gak tarek nyawöng Nabi Muhammad geulakèe idin. Malaikat Malik Maut dikala meurumpok deungon Rasulullah geulakèe idin geuyue tarek nyawöng. Watèe meurumpok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe?" "Ana malaikatul maut, lôn Malik Maut." "Peue na tujuan gata jak keunoe?" "Peurintah Allah geuyue tarek nyawöng droeneuh, hai Rasulullah, meunyoe neubi idin, meunyoe hana neubi idin, kuwak woe." Geukheun lé Rasulullah, "Hana peue-peue, meunyoe nyan peurintah Allah, silahkan, hana peue, lôn rela." Nyan, tarek nyawöng mantong bak Nabi geulakèe idin. Nyan bak geutanyoe, han, maka malaikat tarek nyawöng han geulakèe idin bak geutanyoe. Han geulakèe idin bak geutanyoe. Meunyoe geulakèe idin, han meujang geutarek. Teugeujak. Geujak bak rumoh, teuh bak rumoh teungku. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, soe?" "Nyoe lôn Malik Maut." "Peue na hai?" "Hai, peugah lé Allah, geuyue tarek nyawöng droe." "Bèk keunoe, aneuk miet dah ubit-ubit." Keudeh bak rumoh jih, hai ka trép keunoe peunyakét stroke, keudeh, keudeh, keudeh. Ajak keudeh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Nyoe soe?" "Nyoe lôn Malik Maut." "Amanah Allah, geuyue tarek nyawöng droeneuh." Oh, keudeh bak rumoh jih. Jih brat lom lumpuh, ka peuet lom, lom di gua agam minggu, jih ka 4 thon, keudeh, keudeh. Ka keudeh lom. Dudoe meusaroe hana bi trok teuh bak rumoh teungku sidroe, ka tuha. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn Malik Maut." "Geuyue lagèe tarek nyawöng bak Allah, keudroe bak droeneuh. Kiban neubri idin?" "Ah, hana peue, insya Allah, hana peue, meunyoe nyan peurintah Allah." Geuteu'oh lé aneuk miet, "Bèk macam-macam, tujoh di mantong leupah." Ka han geubi lé aneuk miet. Maka malaikat tarek nyawöng han geulakèe idin. Meunyoe geulakèe idin, han seuleusai masalah. Maka Nabi geulakèe idin. Pakon? Karena Nabi mempunyai sifat ikhlas. Peue nyang geubi lé Allah Ta'ala nyan adalah, peue nyang geubi lé Allah Ta'ala itulah amanah dari Allah. Maka ikhlas, geutanyoe peue nyang geubi lé Allah seakan-akan ata tanyoe. Watèe geucok lé Allah meurasa meunyeusai. Pakon? Meurasa seudeh. Karena nyan tapike ata geutanyoe, padahai nyan milék Allah. Dikala Allah geucok, maka Allah lah yang memiliki. Dikala Allah yang memberi, Allah pula boleh mengangkat peue nyang geucok keu geutanyoe. Maka bèk susah-susah, geubi geutanyoe hareuta, geucok lé Allah. Ikhlas lillahi ta'ala. Geubi lé Allah nyang laén. Pakon? Karena geutanyoe udép lam donya, udép adalah sementara. Udép lam donya, ad-dunya mazra'u lil akhirah, wal akhirah abqa. Dunia hanya tempat cocok tanam menuju akhirat Allah, sedangkan akhirat yang kekal selamanya. Mungkin dengan momentum lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beujeuet sebagai amal ibadah keu geutanyoe bersama, terutama keu lôn pribadi nyang lôn peugah, beujeuet manfaat keu ureuëng droen mandum dan ureuëng droen nyang deungoe beugeusaksikan lé Nabi bahwasanya geutanyoe merasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak siuroe Rasulullah teungoh neuduek-duek dengan sahabat, geukheun lé Rasulullah, "Ana asyaqqatu ila ikhwan." Hai sahabat lôn, lôn cukup rindu. "Hal nahnu ya Rasulullah?" kheun sahabat. "La, antum ashabi." "Peu kheueh kamoe droeneuh rindu ya Rasulullah?" "Kon. Gata sahabat lôn, gata ureuëng jak sajan nyan lôn, lôn sakét, gata sakét, lôn seunang, gata juga ikut seunang." "Mantong ya Rasulullah?" Maka geukheun lé Rasulullah, "Ikhwani minal ummati akhiruz zaman." Lôn cukup that rindu lôn. Keu soe rindu? Keu umat lôn, keu umat akhé jameun. "Wa hum la yarani walakinna yu'minuna bi." Mereka tidak pernah melihatku, mereka tidak pernah memperjuangkan denganku, mereka tidak pernah bagaimana aku berjuang demi kalimah Allah. Tetapi mereka meyakini, mereka mengimani akan aku. Aku sangat merindukan kepada mereka. Ini kolam ini akan kujadikan kepada mereka nantinya. pada hari kiamat di dalam syurga nantinya. Maka tameudoa bak Allah, geutanyoe teumasok ureuëng nyang geurindu lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana geutanyoe rindu kepada Rasulullah. Bukti geutanyoe rindu kepada Rasulullah, mari sama-sama tameuseulaweuet keu Nabi sigoe trok sapo. Mudah-mudahan deungon seulaweuet geutanyoe beugeubri syafaat singoh uroe akhirat, beugeubri lé Allah Subhanahu wa Taala syurga. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mari sama-sama geutanyoe tameuseulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kullil mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan peue nyang tanyoe baca saat pahala keu Rasulullah, beugeubri syafaat bak uroe akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jinoe sama-sama tameudoa, nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet neujak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Ya Allah, neubi aneuk kamoe, ya Allah, aneuk nyang saleh, aneuk nyang saleha, aneuk nyang leubeh dalam agama. Dikala kamoe maté woe bak Droeneuh, ya Allah, beuitem aneuk geutanyoe nyang baca doa, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, neubi, ya Allah, peurumoh kamoe, ya Allah, aneuk kamoe, ya Allah, cuco-cuco kamoe, ya Allah, beujeuet qurratun a'yun, beujeuet peunyemangat lam udeb kamoe, ya Allah, lil muttaqina imama, beutaat dan beutakwa keupada Droeneuh, ya Rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman. Ya Allah, neupeuudeb kamoe dalam keuadaan meuiman. Wa amitna bil iman, lheueh neupeuudeb kamoe, ya Allah, neupeumaté kamoe dalam keuadaan meuiman. Wa adkhil jannataka ma'al iman, neupeutamong lam syeuruga Droeneuh, ya Allah, singoh, ya Allah, dalam keuadaan kamoe meuiman keupada Droeneuh, ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mungkin hana keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Yang beutôi datangnya dari Allah Subhanahu wa Taala, yang salah dari ulôn Al-Fakir. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.